Santo, Santo, Santo bo ta, oh Dios, den mainta aki, 21 di november. Oh Tata, nos ta bini dilanti bo atrobe conhuntamente, Señor, oh Dios, ami, mi casá cu tur nos oyentenan tur, oh Dios. E 21 di november aki, Señor, nos ta bini dilanti bo pa engrandece bo nomber, Dios. Ki tremendo ta, Señor, oh Dios, pa ta den bo presencia di e mainta aki. Gloria na Dios, Tata. Danki, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, tur honor i gloria ta bai pa bo na abo, Señor, den e 21 di november aki, Señor, oh Dios, lo ta bendiciona. Tata, bo bai nos dilanti caba, Señor, bo bai nos dilanti caba, prepara tur caminda, prepara tur cos, oh Dios. Nada, nada lo no ta dificil pasobra nos a lanta den bo presencia i yama bo danki p'e dia. Bendiciona bo ta, oh Dios, den mente aki, Tata, den nomber di Yeshua Mashiach. Tata, nos a bini, nos a bini awor aki cu Zenaida, oh Zenaida, bon dia i bon bini, manera tur dia ruman, bo ta bendiciona. Riba dia djawe 21 di november aki, Zenaida. Oh, Tata Santu, danki, oh Dios, cu Zenaida bini cu nos dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, cu Zenaida, oh Dios, a bini den mente aki yama bo danki p'e dia. E dia, Señor, oh Dios, cu ta dia cu ta di abo, Señor. Zenaida a bini, Zenaida a bini, Señor, oh Dios, pa yama bo danki pasobra ta un dia bendiciona. 21 di september, oh Dios, nos tur a bini dilanti bo luz, Zenaida hunto cu nos, Señor, yama bo danki p'e dia. I danki, oh Dios, p'e privilegio tin di carga bo luz, pa bo luz por resplandece unda ke yega, Señor, oh Dios. Tata, bo sa tambe Diana no a bini pa su so, Diana a bini tambe, Zenaida a bini. Zenaida bini pa su ser kerinan, su yunan, tur, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, ku Zenaida, Señor, a bini dilanti bo awe, Señor, oh Dios, manera tur dia, Señor, yama bo danki. I, oh Dios, pa bo, pa bo amor i bo grasia reina riba su bida. Reina riba su bida i den su kas, Señor, oh Dios, pa bo ministrá den su kas, na su kas kompleto, su yunan, su nietunan, su ser kerinan kompleto, Señor, oh Dios. Tata danki, oh Dios, pa algu nobo ku a sosodé awe, oh Dios, den bida di Zenaida, Señor, pasobra awe ta 21 di november, oh Dios, bayendo gloria pa gloria, sabiduria i konosementu di abo ku ta bin fo'i bo trono. Den e mente aki, Señor, oh Dios, Denaida, Zenaida a bini, Señor, dilanti bo trono, Señor, oh Dios, pa yama bo danki pa tur kos ku bo tin p'e awe. Awe ta un dia bendishoná pasobra Dios lo bai bo dilanti, Zenaida. Dios lo bai dinanti bo dilanti perseverá pa bo perseverá den tur situashon kada un kos ku bin riba bo bo ta pará firme pasobra e spiritu di Dios ta guia bo. Tata danki o Dios pa den e momento ki o Dios bo ta bendishoná Dios den e nomber di Yeshua Mashiach Zenaida bo kas i bo yunan bo ser kerinan tur lo ta bendishoná Zenaida den nomber di Cristo Jesus bo trabou unda ku bo yega nan lo mira algu nobo di bo Zenaida pasobra bo ta bendishoná. Tata stima bo danki, o Dios, ku Zenaida perseverá turmento ku nos tambe tambe ta bini, o Dios, bo sombra e sa. E sa ku ta dor di dje lo bo ministrá na su famia, su yunan, su nietonan, tur, su serkaninan tur. Tata danki, o Dios, pa bida di Zenaida e mente ki Señor, o Dios, te 21 di november ki Tata kos nobo e lo risibí da bo, risibí di bo. E lo risibí kos nobo di bo, Señor, o Dios, pasobra e ta perseverá den fe i turmento tantu ku nos, Tata glorioso, den e nomber di Jesus. Danki, o Dios, e naida lo bo tin un dia bendishoná, un 21 di novembro ku Dios a ministrá den bo kas. Sabiduria i konosementu riba ta bo bo ta enkontrá den bo bida. I Dios lo ministrá dor di abo na bo yu, na bo nietonan. Tur kos lo bai bo bo bon awe den e nòmber di Hesus, nòmber di Yeshua Mashiach. Gloria na Dios, sigui perseverá den fe, mi ruman. Gloria na Dios, Tata. Tata, un semana pa Julie Isadora. Danki pa Julie Isadora den mente aki. Danki Tata ku Julio Isadora tambe, o Dios, a perseverá den fe i bin dilanti bo, Dios, huntu ku nos pa gradisí bo danki pa e dia. E chama bo danki pa e dia pasobra e sa, Señor, o Dios, dor di dje lo bo ministrá, dor di dje lo bo ministrá na su kas, su yunan, su nietonan, su ser kerí Shandel, kompleto, Señor, o Dios, rònt di dje lo ta bendishoná kompleto, Señor. Tata, den e nomber di Yeshua Mashiach, nos yama bo danki, o Dios, pa pa Julie Isadora van Awe, Señor, o Dios, ku, o Dios, dor di dje lo bo ministrá na e famia Isadora kompleto. Danki pa e pas ku e amor, amor di abo ku bo reino, Señor, o Dios, reina riba su bida, Señor, o Dios. Reina si bo sibe den su kas, o Dios, i lo bo ministrá den su bida i dor di dje na tur ku ta rònt di dje, Señor. Tata, danki, o Dios, pa e angelnan di abo ku ta kampaná rònt, rònt su kas, unda ke ta biba, unda ke ta awor, Señor. Tata, den e nòmber di Yeshua Mesías. yama bo danki. Danki pa bo poder den mente ki, o Dios, ku ta ministrá den su bida den e nòmber di Cristo Hesus. Julie Isidora, bo ta bendishoná. Danki, o Dios. Dios ke bisa, Dios ta tri kontentu ku bo, bo ta perseverá. Anto kamete, kamete un boluntat di un kaminda pa kan riba dje. I Dios ke laga bo sa kon estimá bo, pasobra Dios ta mira bo tur dia. E atmósfera den bo kas ta kompletamente kambiá, pasobra e Spiritu di Dios a tuma su posishon den bo kas, Julie. Bendishoná bo ta, Julie, den e nòmber di Cristo Jesus den mente aki. Tene duru na Dios, pasobra bo sa ku nos ta ku bo bintikuater shete den den Spiritu, den nòmber di Cristo Jesus. Bo ta bendishoná, Julie. Gloria na Dios. Ta tene mente ki, o Dios, nos ta bini ku nos pastor, saserdote, Alon, Alson Ratzenberg. Danki Tata pa alson den mente ki Señor o Dios pa e ministerio di dje. Danki ke lanta mente Señor o Dios i yama bo danki pa e dia pasobra e dia ta di bo ta Dios. E sa ku e dia ta di bo Tata ke yama bo danki pa e dia o Tata bo lus lo resplandesé riba dje. Unda ke yega Tata nan lo mira bo lus resplandesé. Bo lus ku ta evangelio e palabra di abo ku ta bèrdat Señor nan lo mira lo dor di dje Señor. Danki o Dios pa 21 di november ki o Dios ku Alson tambe ta unda ku nos. Danki pa su ministerio, danki pa su kasá, danki pa su kasá ku ta Diane. Danki o Dios tambe Señor o Dios pa e bida matrimonial Señor. Danki pa bo Spiritu Santu ku ta ku ta ministrá den nan ku nan ta uno Señor o Dios. Danki ku bo ta usando Diane tambe diariamente pa ministrá na su kasá Señor o Dios komo un mensahero pa ministrá na e pastor di kas Señor. E pastor ku ta haña e vishon, Señor, danki pa su kasá ku ta sostené, sostené e vishon. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Señor, bo danki pa e trabou ku ta sosodé den bida di Alshon. Danki, o Dios, pa unda ke bo ta su man, Señor, o Dios, ta algu grandi a sosodé. Danki pa unda ke papia bo palabra, Señor, o Dios, Tata, ta kos grandi a sosodé. Bendishoná ta kada ministerio, kada, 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 kada ministerio, Señor, o Dios. Kada ministerio, Dios, den direkshon di su bida, Señor, e ministerio ku bo a yam'é p'e, e trabou ku e ta hasiendo tremendo. Danki, Dios, pa kada milagro, Dios, ku sosodé dor di dje. Danki, Dios, pa kada un siego ku mira dor di dje. Danki, Dios, ku abo ta ministrá dor di dje, Señor, o Dios, na e pueblo kompleto. Unda ku a yega den e nòmber di Yeshua Mashiach, unda ku alsòn i a hisa su man, o Dios, ta pa engrandesé bo nòmber, alsa bo nòmber, pasobra algu grandi tin ku sosodé. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, nos yama bo danki, Dios. Danki pa bo poder ku ta manifestá. Danki, o Dios, pa bo gloria. Danki pa tur kos di abo den bida di Alson. Danki, o Dios, pa bendishon finansieramente. Danki, o Dios, ke ta un sosten pa e grupo. Bendishoná ta Alson Reisenberg, o Dios, ku ta pará firme bo dilanti huntu ku nos. Gloria na Dios pa kada un bia ke papia ku benta e nòmber di Yeshua Mashiach halga sosodé, pasobra ta sali un outoritat fei su fei dje, Señor, den nòmber di Cristo Jesus. Danki, o Dios. Pa kada un kos ku bin riba dje kontra di bo, Señor, kada un palabra, kada un lenga, kada, kada un, kada un desishon, kada un kos robes ku bin den nos, den e nòmber di Kristu Hesus nan a ser kondená. Danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa bida di Alson Reisenberg, su kasá Diane, su matrimonio kompleto e dia djawe i e ta bendishoná den e nòmber di Kristu Hesus. Alson, bo tin un dia bendishoná, pastor. Gloria na Dios. Abo i bo kas, bo matrimonio kompleto, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Nos tur konhuntamente a sostené bo den orashon pasobra mi ruman bendishoná bo ta. Gloria na Dios. Tata nos ta bini ku pa nos ruman Rutmila Medani dilanti bo trono. Gloria na Dios pa e ruman aki. Aleluya. Tata danki o Dios. Fe trempan kaba kala lanta den bo presensia Señor o Dios. Danki o Dios ke ta un Esther, ke ta un ke ke ta un Esther pará bo dilanti Señor. E tin un yamada tremendo Señor. Danki o Dios pa e pa e boluntat di abo den su bida Señor. Danki pa mi hende ke ta huntu ku nos niki Señor o Dios pa risibí di abo kos nobo Señor. I yama bo danki. Yama bo danki p'e dia bo se dia ta di bo, Señor. Danki ku e tambe ta huntu ku nos pa enkurashá e pueblo kompleto, Señor. Tur nos nashon antiano kompleto pa ta huntu ku nos, Señor o Dios, pa bini hasi un rutina bek i lanta tur mente i yama bo danki p'e dia. Bendishoná ta Rutmila Medani, Señor o Dios, ke ta para, o Dios, ke ta para, ke ta tur dia dilanti bo, Señor o Dios, pa risibí, no pa e so, pa su kas, pa su kasá, Pa tur ku tur su ser kerínan ter ku ta rònt di dje risibí kosnan nobo ku ta ser ministrá dor di abo den su bida. Danki, o Dios, ki tremendo ta lo tin mi remedani, o Dios, ku tin un kurason humilde. Danki, o Dios, ke sa ku e palabra di bo ta fuerte, Señor, o Dios. E palabra den e meinta, Señor, o Dios, ta bendishoná ora kuminsá e dia ku bo, o Dios. Danki, Señor, o Dios, ku lo tin mi remedani, Señor, Tata, ku bo ta mini ku bo amor i bo pas aba riba e meinta ku Señor huntu ku nos, Señor, ku e ta bin huntu ku nos. Dilanti bo trono, Señor. Bo trono di sabiduria, konosementu, alabansa i adorashon di tur kos, di sanashon tambe, Señor. Danki pa sabiduria i konosementu den e dia djawe den Ludmila su bida. Danki, o Dios, pa tur lokualnan ke ta kanando riba dje, ke ta hasiendo, o Dios, ta un benefisio, Señor, pasobra e ta e ta bayendo gloria pa gloria, dimenshon pa dimenshon. Danki, o Dios, mas serka di bo e yega e sa di abo ta Dios Todopoderoso, Señor. Bo a yam'é, Señor, pa un propósito tremendo. Un propósito, Señor, o Dios, ke ta su mes disponibel, o Dios, pa bo por ministrá dor di dje na su kasá ku ta pastor di kas. Danki, o Dios, pa e unidat den nan, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku bo ta ministrá den nan bida, Señor. Danki, o Dios, ku e palabra bira prioridat den su kas, Señor. Danki pa e arka di bo ku ta den kas di Ludmila, den e nòmber di Yeshua Hamashiach. Danki, o Dios, pa kada un bia ku Ludmila grita e nòmber di Yeshua Hamashiach, nada un keda meskos, algu a sosodé. Bendishoná ta e spiritu di perseveransia den su bida. Bendiciona Ludmila ta unda ke ta cana ke ta yega caminda bo ke pa yega den e nomber di Cristo Jesus. Gloria na Dios o Dios bo nomber o Dios e nomber Ludmila Medani lo ser benta den e pala den den e den e mundo celestial den e mundo celestial ora nan tende Ludmila Medani ta alga sosode pasobra ta un sirbidor di Dios ta un yu di Dios ku ta para firme ku su rumannan ku ta para firme den e grupo di mi ta bendiciona mi hende aki. Gloria na Dios Tata. Bendiciona bo ta humildemente ki o Dios cu Dios lo mustra bo. Dios ta bay mustra bo hopi cos mas nobo tremendo den bo bida. Den bo nomber di Cristo Jesus dor cu bo ta persevera den fe y algo nobo lo sosode Rutmila. Den e nomber di Cristo Jesus. Bendiciona bo ta Rutmila. Haleluya. Den e nomber di Cristo e 21 di november ki Dios a ministra den bo casa e atmosfera den bo casa a cambia mas ora. Fe ora cu bo lanta cuminsa reza. E Spiritu di Dios ta manifestá den bo kas. Ta humilde, laga bo kurason ta abrí pa bo keda risibí kos di Dios. Yena bo ser kompleto den nòmber di Kristu Hesus. O Dios di gloria, stima bo danki pa Nataniel. Nataniel tin manda e mente ki gloria na Dios Tata. Danki pa Nataniel tambe ta perseverando ku nos tur mente huntu ku nos pa algu nobo sosodé den su bida. Nataniel tin manda den e dia djawe, 21 di novèmber, Nataniel tin manda risibí bo gloria i algu nobo lo sosodé. Tata, den e nomber di Cristo Jesus, Nathaniel Tirman ta para o caminda ta awor cu Señor. E atmosfera a cambia caba, Señor. Pasobra e atmosfera a cambia, Señor, Bo Spiritu Santo tin control. Bo Spiritu Santo ta manifesta. Gloria na Dios. Tata, tanki, o Dios, pa Nathaniel Tirman ta hunto cu nos y el ta persevera tambe. E ta persevera pa algo grandi sosode djasabra ke bini aki. Bendiciona bo ta, Nathaniel Tirman. Gloria na Dios. Tata Santo, danki, o Dios, pa Nathaniel Tirman, o Dios, cu Bo Spiritu Santo tuma control. Tata, danki, o Dios, pa Bo pas ku e amor ku ta reina riba dje den mente aki. Den e nòmber di Yeshua Mashiach Nathaniel, bo ta bendishoná. Kiko ku bo hasi welo, bo ta bendishoná. Tata, den e nòmber di Cristo nos ta deklará sanashon kompleto den e bida Nathaniel. Nos ta deklará e pala, e e yaganan di Cristo Jesus, e sanger di Cristo Jesus ku a ser derramá for di sel di Kalvario ta bini den direkshon di Nathaniel Trimani awe lo risibí su sanashon. Tata algu nobo lo sosde awe den nomber di Kristus. Bendishoná bo ta Nathaniel den e den e 21 di november ki. Oh Dios di gloria danki Señor oh Dios. Danki nos a bin ku Morela de Castro dilanti bo trono. Danki oh Dios pa e bida di Morela de Castro den mente ki. Danki oh Dios pa e Spiritu Santo oh Dios ku a lanta Morela de Castro pa bin huntu ku nos oh Dios pa pa algu nobo sosode. Tata, tur dia nos ta bini dilanti di bo konhuntamente, Señor, o Dios, no pa nos mes. Nos ta bini pa nos ser kerí, nos yunan, nos kasá, nos kas kompleto, nos negoshi, nos trabou, tur kos nos ta bini p'e pasobra konhuntamente ta tin un poder. Konhuntamente, o lo bo ministrá, o Dios, den bo e mainta ki e djasun di e 21 di novèmber ki lo bo ministrá, o Dios, dos dor di ami den bida, den bida di Morela de Caster. Danki, o Dios, konhuntamente nos a elevá e orashon ku na bida di Morela de Castro, o Dios, pa algu sosodé. O Tata, den mente ki 21 di novèmber ki, o Dios, Morela de Castro lanta, o Dios, guiá dor di bo Spiritu Santu i bini huntu ku nos den bo presensia, Señor, o Dios, pa algu nobo sosodé. Pasobra bo presensia tin bo trono, i bo trono, o Dios, na bo trono tin sanashon, salbashon, sabiduria, konosementu, restorashon, tur kos ta na bo trono, i I Morela de Castro a pini pa algu nobo sosode den su den su kas. Tata danki o Dios pa e atmosfera den su kas awor ke a kambia kaba Señor o Dios. Danki o Dios ku bo tuma posishon den bida di Morela a Morela de Castro kaba den bida di dje tur su ser kerido rond dje ku su kasá tambe Señor o Dios. Danki pa unidat den su kas Señor o Dios. Danki pa o Dios bèrdat ku ser papiá den su kas Señor ta hasi tur hende liber Señor o Dios. Bendishoná Señor tu unidat Señor tremendo Señor o Dios pasobra kaminda bo Spiritu sa Algu nobo ta sosodé i lo tin un union. Tata, danki, o Dios, pa bo gloria. Danki pa bo poder, o Dios, i bo, i Bo palabra ta bèrdat, Señor. Bendishoná ta Morel de Castro ku ta sakrifiká den mente ki binse bini huntu ku nos tur konhuntamente pasobra e sa konhuntamente algu lo sosodé. Nada lo por keda meskos pasobra e palabra di bo Señor Dios no ta bai bin bashí. Kaminda palabra di bo bai algu mes sosodé anto Dios bo ta e Alfa i Omega. Ku Morel de Castro lanta mente ki den bo presensia e ultimo palabra tambe lo bo tene Señor. Awe Tata revelá bo mes mas i mas den bida di Morela. Tata laga Morel tin un relashon íntimo ku bo den e 21 di novèmber aki. Pa algu nobo sosodé den su bida. Den e nòmber di Kristus, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus. Prosperidat den su bida, prosperidat den su negoshi, prosperidat den su trabou, prosperidat den su kas, Señor o Dios, den su bida matrimonial. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor o Dios, laga bo gloria manifestá. Laga bo gloria manifestá den Hengelo kompleto, unda ku Morel a yega nan lo mira Spiritu di Dios, nan lo mira ku tur hende nobo, pasobra nan por herkende mas suma algu a kuminsá sosodé den su bida. E gloria di bo kuminsá manifestá, e gloria ta ser protehá dor di angelnan poderoso. Bendishoná bo ta, Morel de kas di dia djawe, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios. O Tata, nos ta bin ku Jaimary Curiel dilanti bo trono. Danki, o Dios, pa pida di Jaimary Curiel. Tenga mente ki Morela de Caster e 21 di november ki bo tene bendishoná. Dios a tuma e atmosfera kompleto den bo kas. Algu lo sosodé tremendo. Oh Dios, danki pa bida di Jaimary Curiel den mente ki. Jaimary Curiel, gloria na Dios Tata, oh Dios, danki oh Dios ku Jaimary Curiel a perseverá i a lanta bini huntu ku nos den bo presensia. Danki oh Dios pa un te mesa si'e, pero ta bo Spiritu Santo guia. A guia Jaime Rico e por a bini huntu ku nos, o Dios, lokual ke lo kustumá ku ne kabra bin tur mainta, pasobra Dios e sa, e sa, Dios, ku ta abo ta e sòrs, ku ta abo ta e bron, i e dia ta di abo, i Jaime Rico a bin huntu ku nos, ke lo kustumá kaba di yama bo danki pa e dia. Yama bo danki pa e dia, o Dios, pa bo lus por resplandesé riba su bida. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Tata, bai dilanti Jaime Rico awe, manera tur dia. Bai, o Dios, tur lokual ku tin ku hasi, tur kaminda ku tin ku yega, Tata bai yega promé ku ne kontinuá ku tur kos ku tin ku hasi Señor Dios hasi su kaminda fásil. Tata danki pa e 21 di novèmber ki o Dios ku bo gloria, bo pas i bo amor a reina riba su bida Señor i den su kas unda ku e ta awoki bo Spiritu Santu a tuma e atmósfera kaba over Señor. Den e nòmber di Kristu Hesus nos yama bo danki pa awe nos ruman lo tin un dia bendishoná. E poder di abo lo manifestá dor di bida Jaimiri Curiel tremendo awe. Awe e ku su ser kerinan tur rònt di dje kompleto ta bendishoná, pasobra ta un hende nobel a bira den e nòmber di Kristu Hesus. Danki o Dios pa Danki o Dios ku e 21 di novèmber aki Jaime Rico Rielo ta bendishoná. O Dios, nos ta bin ku nos ruman Broertje Dorothea. Broertje Dorothea dianti bo bo trono. Danki o Dios pa Broertje Broertje Dorothea tambe disidi tuma parti ku nos den den e orashon di mente aki. Bendishoná bo ta. Bo ta wèlkòm ruman. Nos ta un grupo Ku ta hasi orashon tur menta kasi pa kuater pa sinku luna kaba i bo ta bendishoná di tantu ku nos, pasobra konhuntamentu tin poder. Meskos ku dia Pentikostal ku nan tur a bin huntu den un kas hasi orashon, anto anto e kandela, e Spiritu Santu a manda e kandela, asina ki tambe nos tambe nos ta rònt mundu pero den e mesun ora anto ta un akuerdo, un unidat e ta. Den e nòmber di Kristu Hesus, Tata, danki pa e bida di Brochi Dorotea den mente aki. Danki ku Broer Dorotea tambe a lanta dor di bo Spiritu Santu huntu dor di mes, pasobra e mester ta huntu ku nos tambe, o Dios, pa para pa nos hendenan, pa para pa nos ser keridonan, pa para pa nos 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 isla, pa para pa e mundu malu kompletu, pa para pa nos rumannan Israel. I Broer Dorotea a bin den e grupo aki pa sostené e grupo. Den e nòmber di Kristu Jesus, danki, o Dios, ku Broer Dorotea a bin pa yama bo danki pa e dia. Pa yama bo danki pa e dia, pasobra e dia ta di bo, Dios. E lima bo danki pa dia pasobra e lus di e dia di bo, i dor di kela mi huntu ku nos den e lus di e dia, e lus riba dje tambe lo resplandesé den e pueblo, den e mundu, lo resplandesé kamindanan konse Kristu. Tata danki, o Dios, pa bo pas ku i bo amor ku a reina riba brotes di Dorotea den mente ki Señor, o Dios, i o Tata ku tata den su kas e atmosfera unda ke ta wak atmosfera a kambia kompletu pasobra bo Spiritu Santu a tum'é tum'é over. Danki, o Dios, ku abo lo ministrá Tur awe, den e 21 di novèmber ki tur di brucha Dorotea, o Dios, na su ser kerí na tur kompletu, su ser kerí na tur ku ta rònt di dje, o Dios, risibí kosnan nobo di bo. Algu tin ku sosodé pasobra brucha Dorotea ta e porta kaminda Hesus tin ku drenta dje nanan ministrá den tur e Doroteanan, pasobra manera bo tin bes den buki Revelashon tres binti, Hesus a yega bati na e porta i tur brucha Dorotea habié, risibié den den su tèmpel i pa e ministrá den e famia Dorotea. Danki Tata, o Dios, ku lokual ku sosodé awe ta supernatural. sobrenatural. Bendishoná ta ku bo Spiritu Santu lo bai dilanti Bruch Dorthea awe i algu nobo lo sosodé. Tata danki ku lo bo ministrá awe tur henter e dia djawe den e bida di Bruch Dorthea pasobra bo ta e Alfa i Omega. Ku Bruch Dorthea kuminsamentu ku bo Tata e ultimo palabra tambe lo bo tene. Tata laga e tin un komunion íntimo ku bo henter dia awe. Laga awe Tata bo ta bo ta ministrá den su bida. Laga awe ta kos nobo ta bini den su bida. Den e nòmber di Yu Yeshua HaMashiach bo ta bendishoná e Bruch Dorthea e dia djawe. E dia djawe bo ta bendishoná nos ruman stimá den e nòmber di Cristo Hesus. Gloria na Dios Tata. Bendishoná ta Bruce Ortega den e 21 di novèmber aki. I bo ser Karina tur rònt di bo kompleto bendishoná. Bo kas kompleto. Tata sa nos a bin ku popi pasial dilanti bo Señor. Danki o Dios pa bida di popi pasial. O popi pasial e 29 e 21 di novèmber aki bo ta bendishoná pasobra e Spiritu di Dios ta lanta bo. Bo orashonnan bo no tin mester wek ku bo no tin mester nada. Bo ta lanta dor di e Spiritu di Dios. Anto bo ta bin kontinuá lo lokual ku Dios ke ku ta prioridat bin dilanti su trono i kumpli ku lokual ku Dios ke ku bin huntu ku nos i konhuntamente yama Dios danki pasobra e dia e dia ta di Dios. Danki o Dios pa e bida di Poppy, danki el a bin huntu ku nos i yama bo danki p'e danki p'e mente aki. Poppy lo tin lo por tin un mente bendishoná. Un 21 di novèmber bendishoná algu nobo lo sosodé den e nòmber di Cristo Hesus. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios, danki. Danki, Tata, pa e bida di Poppy, Poppy Pascal di mente ki, o Dios, dragnan kompleto lo risibí e Spiritu Santu ku lo ser ministrá dor di abo den e nòmber di Cristo Hesus. O Poppy, bo ta bendishoná. Pasobra bo bini huntu ku nos den e palasio di Dios, dilanti su trono. Ante e trono di Dios, e trono di Dios esta sanashon, sabiduria, konosementu e gloria. Hopi kos, tur kos di Dios ta dilanti e trono ora bo bini dilanti dje. Anto bo bini mainta papia huntu ku nos, bo no bini pa bo so, bo a bini pa bo ser kerinan, bo a bini pa bo yunan, bo a bini pa James, Jamie, bo a bini pa tur bo, tur bo nietonan, bo a bini pa bo kas kompleto, bo a bini pa tur hende ku konosé bo, e famia pasial kompleto, pasobra dor di bo Cristo lo manifesta, ministra. Ministrá den bo famia kompleto, famia parsial kompleto lo bira ondersteboven. Nan lo kuminsá sakudí pasobra algu a sosodé via di abo. Bin den nan den nòmber di Cristo Hesus. Danki, o Dios. Danki pa bo palabra realidat ku ta ser ministrá. Danki pa bo palabra ku ta ser papiá. Den e nòmber di Yeshua Mashiach nos yama bo danki pa e dia djawe 21 di novèmber ku Poppy Parsial a bini huntu ku nos pa risibí kosnan nobo di bo. Danki, o Dios, ku Poppy Parsial tambe ta huntu ku nos, o Dios, pa algu tremendo sosodé. Bendishoná ta papia pa sial den e di e mente djawe Señor Dios pasobra e sa ora e bin dilanti bo Señor algu nobo tin ku sosodé ku abo ta bai dilanti i lo bo ta e alfa i omega den su dia e 21 di november aki e spiritu di Dios a tuma e atmosfera den bo kas kaba papi algu nobo tin ku sosodé keda mantené e perla na bo so lo no laga niun hende Buska modo di kita lokual ku bo ta risibí tormenta, pasobra e bendishon ku bo ta risibí, e sanashon ku bo ta risibí, tur kos ku bo ta risibí ta parti dje evangelio. Un ta pa bo so e ta, pa e ser ministrá dor di abo na bo ser kerínan, na bo yunan, na bo kas, na bo na bo famianan kompletu, bo kas kompletu, dragnan kompletu. Huntu ku bo yega nan lo mira ku algu ta sosodendo ku bo, pasobra e palabra di Dios no ta bai bin bashí. Un algu mes sosodé, pasobra e palabra di Dios tin un bèrdat den dje. Te ta kibra tur yugo den e nomber di Cristo Jesus. Papi pasal awe bo tin dia bendiciona. E Spiritu Santo di Dios lo bai bo dilanti den nomber di Yeshua Mashiach y algo tremendo lo sosode. Pasobra ora e Spiritu bai bo dilanti lo bo tin comunion intimo cu Dios henter dia awe. Mantene bo mes santo y Dios Dios ke mira bo mas y mas persevera den fe pa bo yega caminda caminda Dios ke pa bo ta. Dios E potensial di Dios ku ta biba den bo ta mustra bo e kaminda dje propósito ku bo tin ku kala p'e. Sigui bo. Gloria na Dios bo ta bendishoná Tata Santu danki o Dios danki Tata pa e bida di Poppy Pasial o Dios pa su yu ser kino kompleto danki o Dios pa e mente ki o Dios pa tuma posishon den su kas den tur kos ku tin ku hasi tur kaminda tin ku yega o Dios pa bai promé kuné kaba pa dil ku tur kurason prepará tur hende ku tin ku papia kuné pasobra lokual ku ta bin kuné ta tremendo. Den e nomber di Cristo Jesus e 21 di november ki popi bo ta bendiciona y dragta tin cu tene cuenta cu bo pasobra e spiritu cu bo e cos cu bo ta carga ta tremendo den dragta bendiciona bo ta popi gloria na Dios aleluya. Oh sí, Señor. Danki, oh Dios, nos a bin ku techi. Nos a bin ku techi dilanti bo trono. Tata, danki pa bida di techi den mente ki, oh Dios, ku techi, oh Dios, tambe, Señor, oh Dios, ta biniendo ku nos. Danki, oh Dios, pa techi, oh Dios, ta perseverá, oh Dios, su sakrifiká, Señor, oh Dios. Pero mustra techi, Señor, oh Dios, despues kada sakrifisio tin un bendishon. Despues kada kos grandi tin un bendishon. Despues kada perseveransia un bendishon. Danki, oh Dios, ku techi a bini huntu ku nos, Señor, oh Dios, bendishoná ta den mente ki. E 21 di novèmber ki Techi bin ku nos pasobra Techi tambe a kumpli. Techi tambe a bin bo dilanti. Techi a bin dilanti bo trono pa algu nobo sosodé den su bida. O Tata, danki o Dios pa e bida di Techi lo kuminsá sakudí pasobra e Spiritu Santu, e Palabra di bo, no ta bai bin bashí. Algu nobo tin ku sosodé. Nada, nada no por ta normal mas pa Techi pasobra tur lokual ku Techi bai hasi ta bo yega promé ku neinan. Bendishoná ta Techi, o Dios, e Palabra di bo ku a bira kuminsá bira bibu den nos, e Palabra ku a kuminsá hasi su trabou den su bida. O Techi, unda ku Techi chega den Rotterdam, Tata, li ta bendishoná. Unda ku Techi mishi den su mano, li ta bendishoná. Danki, o Dios, p'e dia djawe, 21 di novèmber, ki ta haci bo pas ku bo amor a reina riba bida di Techi, o Dios. Reina riba bida di Techi, o Dios. Pa den su kas, Señor, den atmósfera unda ke ta awoga kambia kaba pasobra orashon ku ta ser hasi den grupo aki, unda ke orashon yega, atmósfera tin ku kambia. Nada bo keda meskos. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, danki, o Dios. Ku ta risibí, ta aseptá bo, o Dios, den Su presensia, ta buska bo drechi, Señor, o Dios, e tu kaminda di un kurason humilde, kaminda di un kurason ku ke einan tin un kaminda pa kana. Gloria na Dios, Techi. Techi den e nòmber di Yeshua Mashiach, awe 21 novèmber, lo bo tin un dia bendishoná. O Dios, lo ministrá dor di bo na bo yunan, bo ser kerí, na bo nietonan tur, bo kas kompleto, Bo trabou kompleto, unda ku bo yega, nan lo mira algu di Dios den bo bida, pasobra bo no ta mensiona algu a sosodé kaba. Pasobra e orashon a sido grupo aki, unda ke yega nada bo keda meskos. Yuko nan tin ku kibra, algu tin ku sosodé den e nòmber di Kristu Hesus. Nada bo keda meskos. E poder ku ta manifestá dor di nos, dor di e kas aki, dor di e grupo aki, algu tin ku sosodé. I dor di tur kurason ku ta kla pa risibí, dor di e fe ku bo santi, mi rumannan, Nada bo keda meskos, pasobra nos ta hustu i limpi, anto asina e palabra ta bai limpi e tin ku bini. Un ta nos a kuminsá kos ku Dios a kumins'é, anto Dios ta ministrá den tur e kurasonnan. Amèn! Gloria na Dios! Bendishoná bo ta techi den dia djawe. Techi bo tin un 21 di novèmber bendishoná. Gloria na Dios! Haleluya! Mi rumannan tur, Tata nos a bin ku Dina, nos ruman Dina dilanti bo trono. Tata Santu, danki o Dios pa Marisa Hoy. Gloria na Dios, Dina bo ta bendiciona den mente ki tata danki o Dios pa bida di Dina. Danki o Dios pa bida di Dina den mente ki ku Dina bin hunto ku nos o Dios pa ricibi algo di bo pasobra Dina sa mente ora bin na bo trono o Dios ta abo tin ku bin serka dje prome. Dina sa ku ta serka bo e tin ku bin prome pa ricibi sanacion, tur kos nobo, tur kos tremendo. Danki o Dios ku Dina ta obedece su mes su tok tur mainta pa bini dilanti bo. E ka yama bo Dina ka yama bo danki Dios pa e dia. Dina ke ta huntu ku nos den e grupo ki pa yama bo danki i ke dun mei den tur kos. Pero bendishoná bo ta Dina pasobra bo kurason ta humilde. Pero Dios ke traha mas den bo bida. Dios ke hasi mas kos den bo bida. Kuminsá perseverá i hasi bo mes mas humilde pa Dios tuma e posishon den bo bida. Dios ke bo kompletu. Dios ke bo kompletu. Laga Dios drenta kompletu tuma e posishon den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus bo danki Tata. Danki o Dios pa e momentu ki o Dios bo Spiritu Santu tuma posishon e atmosfera den Mama Dina su kas bo at e bo e e Spiritu Santu tuma e atmosfera kaba. Algu tremendo ta bai sosodé. Bendishoná bo Tata Dina pasobra gloria na Dios e pèrla ku bo display minta no laga niun bin grita papia duru den bo kas no tuma nada pasobra bo kas ta bendishoná. Bo kas ta bendishonado, nos orashonnan si pa bo, algu ta sosodé diariamente. Pero Dios ke bo kompletu. Den e nòmber di Kristu bo ta bendishoná e 21 di novèmber e tata nos si ta djaisa dilanti di bo trono, gloria na Dios. Danki pa djaisa e famia hoy kompleto, danki pa djaisa perseverá bienmente ku nos Señor o Dios. Danki Dios ku ja e subimentu ku nos Señor o Dios en ta bini pa su mes. E ta bini Señor pasobra e ke para pa bo awor ki si Jaisa ke para pa bo awor ki Jaisa ke ta un muher di Dios komo un Ester un Debora Jaisa ke ta un hende ku e palabra bira bibu den dje Jaisa ke kebra ku tur kos di mundu Tata mustr'e pasobra Tata un ta nos ta yama bo Ta abo ta yama nos tata a yega momento ku bo yama Jaisa sake fi kaminda ke ta ei. P'e bin den bo presensia den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios. Pasobra Jaes no ta bin pa su mes, Jaes ta bin pa su yunan, su ser kerínan, tur ku ta rònt di dje. Den e nòmber di Kristu Hesus, e tin ku para pasobra e ta e porta. E ta e porta, Señor o Dios. E, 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 e ta bisa ban, e ta bisa bin, e ta bisa tur kos. Ke men di, o Jaes ta bisa ban, Jaes ta bin misa ku tur. Awel, Jaes ta e porta, Jaes, Tata, laga Jaes sa mas profundo, Tata, ku e ta e porta. E tin ku habri e porta pa bo drenta. Ministrá den su yunan, ministrá den su kas, pa algu grandi sosodé. Mientras tantu ku e para, Señor, bo no por yega kaminda bo tin, kaminda man di hende no por yega. Awor ki ta man di hende so ta yega, Tata, abo ta yega kaminda man di hende por yega. Laga djai sa bira liber i permití bo drenta den, den e nòmber di Cristo Jesus. O Dios, den e momento ki Tata bo Spiritu Santu tuma e atmósfera kompleto den kas di djai sa. Tata, laga bo Spiritu Santu tuma e atmósfera kompleto den kas di djai sa, Tata. Laga kosnan grandi kuminsá sosodé. Pasobra nos orashonnan di e grupo ke ta konhuntamente tin poder, konhuntamente den santidat tin poder, i perseveransia den fe, tur kos asi den fe, o Dios, ta Dios ta revelá su mes den mesun momento, ta den e momento ki, o Dios, kuminsá tira den bida di Jaisa, pasobra nos ta resa pa Jaisa promé, Señor, o Dios, pasobra te te porta, djainan bo tin ku drenta ministrá pa sanashon tuma lugá den tur tur lokualnan ku ta su lágrimanan, den e nòmber di Cristo, Señor, bo danki pa bida di Jaisa e dia djawe. Djaisa bo ta bendishoná. Gloria na Dios, oh djaisa awe ta un dia ku Dios ta tende bo. Dios ta tende bo ka bo lagrimanan. Dios ta mira algun algun kos di bo den e nòmber di Kristus pa tuma lugá den e nòmber di Kristus. Djaisa bo ta bendishoná den dia djawe. Keda bo para pa Dios i perseverá pa Dios, pasobra tabata e porta pa sanashon ku tur kos sosodé den bo kas den bo yunan. Amen. Su tabata bin iglesia, tabata, tabata bon ku nos. Hesus ke drenta nan. Hesus ta pará na Revelashon kapítulo 3, versíkulo 20. E ta batiendo na e porta. Lag'é drenta pa e ministrá den bo bida, den bo yu na su kas. Sanashon tuma lugá den bida di Jayla. Gloria na Dios. Bo ta bendishoná e 21 di novèmber aki. Hesus ta bai bo dilanti djaisa. Pasobra e orashon asina na grupo asina aki ta hopi poderoso. Den e nòmber di Kristu Hesus bo ta bendishoná, nos ruman. Gloria na Dios. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. Amèn. O Dios di gloria, den mente ki Tata nos ta bini, o Dios, ku Pastor Dudi. Danki Señor, o Dios, pa Pastor Dudi den momento ki Señor mente ki 21 di novembro ku Pastor Dudi a bini huntu ku nos, Señor, o Dios. Pastor Dudi a bini huntu ku nos den bo presencia, Señor, o Dios, pasobra e sa ku e dia ta di abo. E sa, o Dios, prioridat di nos tur komo yu Kòrsou, komo nos ku konosé Kristu òf esunnan ku no konosé Kristu, nos mester ta voorbeeld pa tur esunnan, o Dios, pa hasi e un rutina di bida bèk tur menta Bin den bo presensia yama bo, yama bo danki. Pasobra e dia ta di bo, Dios. I Dios ta bin huntu ku nos yama bo danki, Señor, o Dios, pa algu nobo sosodé. Dios ta bin yama bo danki, o Dios, pa e lus tambe, e lus di dia ku ta di bo, Dios, di e dia las resplandesé riba su bida tambe, Señor, o Dios. Pa unda ke yega, Señor, o Dios, nan ta mira e lus di bo resplandesé. Tata Santu, danki, o Dios, pa awe te 21 di novèmber, o Dios, ku Tu ta bin huntu ku nos dilanti bo, dilanti bo trono, Señor. Den bo palas dilanti bo trono, kaminda bo trono di sabiduria, konosementu, di sanashon, bo trono kompleto, Dios, duda bin huntu ku nos, Señor, o Dios. Anto el a bini pa su so, el a bini, Señor, o Dios, pa su ser kerinan tur, su kasá, su yu, su kas, tur ku ta rònt di dje, tur ku ta bon kuné, Tata. Danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku dudi tambe komo pastor, saserdote ta huntu ku nos pa sostené e grupo aki, o Dios, i ta huntu ku nos tambe, o Dios, pa risibí kosnan grandi. O Dios, Tata, o Dios, pa bo pa bo evangelio bo por bira mas fuerte den su bida. O Tata, danki, o Dios, p'e danki, o Dios, p'e 21 di november aki, o Dios, ku bo ta ministrá dor di tur di, o Dios, na tur ku tur su famia profar kompleto. Bendishoná, Tata, o Dios, e ta e porta. Bendishoná, ta e ta e porta ku evangelio a drenta dje nan, anto nada bo para evangelio. Pasobra kaminda kaminda palabra kaminda palabra Dios bai, nunka algu mes sosodé. Bendishoná ta tur di, o Dios, ku den 21 di november ki, o Dios, ku el a laga abo bai su dilanti. Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, ku tu ku tur di a komprondé, Señor, o Dios, ku tabata e Alfa i Omega. Anto e kuminsá e dia ku abo, Señor, o Dios, e último palabra tambe lo bo tin den su dia. Bendishoná ta, o Dios. Ku e awe lo lo por tin un komunion íntimo ku Dudi, Señor o Dios, pasobra Dudi a para firme ku e kurason humilde ke tin, Señor Dios. Algu tin ku sosodé, algu ta sosodé den spiritu, den mundu spiritual, anto dor di su fe e ta mira i komprendé. Pasobra Dudi, o o Dios, bo ta nos di oreanan spiritual pa tende bo stèm i bistanan spiritual pa mira mira bo aktonan. I Dudi lo ta un pastor ku ta komprendé e kosnan kaba, pasobra e bendishon ta den den spiritu, den spiritu einan kaba. E ta perseverá. Antes e bendishon ta pa su ser kerí na su kas kompletu, pasobra e ta perseverá pasobra e sa ku e mes ta den bo man kaba. Anto Beibel ta bisa, Bendishoná ta kada un di nos ku ta resa pa nos próhimonan, lo nos no ser nos ta ser bendishoná. Anto Dudi sa, tur lokual ku e ta hasi ta pa su ser kerínan, pasobra esun no ku konosé, pasobra e ta den bo man kaba, e ta den bo reino kaba. Tata, danki, o Dios, danki, o Dios, pa e komportamentu spiritual. Danki, o Dios. E bèrdat profundidat ku nos komo pa saserdote ku dor di tambe ta komprondé ku ta asina e ta. Bendishoná ta, o Dios, kada un hende ke papia ku na obi Kristu. Bendishoná ta kada un palabra ke papia, o Dios, yugonan yugonan tin ku kai, kada kos desigual tin ku bira igual, kada un palabra di ferdrit tin ku bira goso, pasobra kaminda dor di yega, o Dios, ta e bèrdat ta yega, e evangelio. Anto e evangelio ta e lus ku skuridat no por a komprondé. Danki Tata pa dor di profar o Dios y nos a trece Nel tambe. Nel ta un amigo di un hende cu mi conoce. Nel nos ta bon cune. Tur hende di mun nobo di Tommy den e nomber di Cristo Jesus. Nos ta lanta cu nan den nomber di Cristo pasobra Dios a prepara nos como sacerdote dje bananan pa e gloria por manifesta dor di nos, den nos rumannan, den nos bisinan, tur nos conocinan den e nomber di Yeshua Mashiach nos trece Nel dilanti bo trono Dios. Danki pa bida di Nel Señor o Dios. Danki, o Dios, pa e kurason ku Nel tin, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku bo ta permití nos hasi orashon pa tur hende, pasobra nan tur ta kreashon, nos ta yu, nan ta kreashon, nos ta hala tur pa nan tur bira, nan tur tuma parti dje kurpa, pasobra e kurpa, o Dios, mester ta kompletu, pa ora bo bini, nos ta limpi limpi, sin ploi, sin nada. Ta p'esei nos yama Nel den momento ke den orashon tambe, pa e tambe por tuma parti huntu ku nos. Den e nomber di Yeshua Mashiach nos yama bo danki, o Dios. Danki, o Dios, pa bo poder maraviyoso ku ta manifestá den bida di Nel. Danki, o Dios, pa e porta ku Dudi a abri pa bo bai ministrá den e famia profar kompletu. Bendishoná ta Dudi den su trabou awe. Danki, o Dios, pa e dia kompletu awe. Lo bo bai dilanti Dudi den nomber di Cristo Jesus. Dudi, abo i bo kas, bo ser kerinan tur ta bendishoná e 21 di november aki. Bendishoná bo ta nos ruman pastor, saserdote. Gloria na Dios, aleluya. Tata nos bin ku Lisha Silié dilanti bo trono. Danki o Dios pa Lisha den meinta aki. Bendishona te 21 di november aki ku Lisha tambe a bin. Lisha bo ta welkom ku nos. Lisha bo ta welkom ku nos den meinta aki 21 di november aki na e grupo di ministerio mi ta bendishona aki. Kaminda nos tin un grupo ku ta sostene nos tur ora den orashon. Den tur situashon, den tur kos, Lisha, nos ta akinanan huntu pa sostene otro. Tata den e nomber di Cristo nos yama bo danki ku Lisha a bin huntu ku nos den meinta aki. E 21 di november ki yama bo danki p'e dia. Pasobra e dia no ta di nos, e dia ta Dios a kre'é. Anto nos tin ku yama Dios danki ku nos por lanta meinta, mira e lus, yama Dios danki p'e lus, pa e lus di e lus di Dios por resplandesé riba nos bida. Danki Tata ku ku Lisha bin huntu ku nos den meinta ki Tata, o Dios, i para huntu ku nos dilanti bo trono, Señor, i yama bo danki, o Dios. Danki, o Dios, ku bo pas i bo amor den meinta ki lo reina i ba riba bida di Lisha, Señor. I, i, i tuma posishon den su kas. Tata, danki, o Dios, pa Spiritu Santu ku a tuma posishon den kas di Lisha, o Dios. Tur ku ta biba den, o Dios, libra ku algu ta sosodé. Bendishoná ta Lisha, o Dios, ku a bira Lisha, Lisha ku a bira e, e, Lisha ku a bira e, e porta awor ki, ku Kristu Hesus ta drenta dor di Lisha i ministrá den su kas. Tur yugo desigual ku den kai lixo ku den lixo bida tin ku bai di kaminda na bin pasobra nan por keda mas pasobra orashonnan asi den e grupo poderoso aki e grupo huntu aki tur mainta ta lanta kontra e yugonan desigual den tur nos rumannan nos ser kerina pasobra nos no ta Dios no ta permiti nan nos nan mas den nos den nos grupo ta den nomber di Cristo Jesus oh lixo lo ta bendiciona e dia djawe su kas kompleto ta bendiciona. Tur lo ta bendishoná pasobra Tata o Dios abo tuma posishon den bida di Lisha kaba. Abo bai dilanti Lisha i prepará e dia p'e, Señor. Laga e dia ta un dia bendishoná, e dia ke ta un dia otro, otro fe tur dia. Laga e eksperensiá bo dolsura, laga e eksperensiá bo bondat, laga e mira kosnan di bo, laga su oreanan tende kosnan ku nunka e ntende, laga e kuminsá mira kosnan ku nunka e mira, pasobra Dios bo ta invisibel ta bira visibel. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Tata si m'a danki pa Lisha ku a komprendé i el a bin obedesé i tòg bin huntu ku nos. Bo ta bendishoná i bo kas kompleto, Lisha. Tur bo ser kerinan lo ta bendishoná e 21 di novèmber aki den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Gloria na Dios! Gloria na Dios tin poder! Listo Siliey, bo ta bendishoná. Aleluya! Asina mes, nos rumannan. Ban p'e, ban p'e, ban p'e, ban p'e. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, mi Señor. Aleluya! Danki, mi Señor, o Dios. Danki, mi Señor, o Tata, bendishoná bo ta, o Dios. Oh, nos a trese Dechi ta kasta dilanti bo trono, Señor, o Dios. Danki pa e bida di Dechi. Oh, Tata, danki, o Dios, ku Dechi tambe a tuma parti di nos den e grupo ki meinta, Señor, o Dios. Sí, Señor. Bendishoná ta Dechi, Señor, o Dios, ku a bin meinta ki, o Señor, ku ta perseverá den e grupo ki, Señor, pasobra mi sa e tin ku bin dilanti bo trono. Abo ta prioridat di nos, Señor, pa algu nobo sosodé. Pa algu nobo sosodé, Dios. Den e nòmber di Cristo Jesus, Señor, dechi huntu ku nos, Señor, o Dios, ta 21 di novèmber aki, yama bo danki pa e dia. Yama bo danki pa e dia, o Dios, pa algu nobo sosodé, o Dios, den tur kos, Señor, ku ta ku ta sosodé den su dia dje awe. Danki, o Dios, pasobra mi sa ku ora bin e meit kuminsá e dia ku abo, Señor, abo ta e Alfa i Omega den su di den su dia, e komienso i final. I dilanti bo trono, meit ta trempan, Señor, o Dios, tur kos, tur kos bo ta realista nos. Tur kos bo ta bo ta laga laga lòs den bida di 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 Dechi ku ta sabiduria, konosementu, bendishon, o Tata sanashon, tur kos, o Dios, bo gloria kompleto lo bo laga lòs riba e bida di di Dechi. Den e meinta 21 di novèmber ke pasobra Dios abo ta e Tata Todopoderoso, Tata riba tur tata, anto Dechi a bin huntu ku nos serka bo i nos ta karg'é huntu ku nos den nòmber di Kristu Hesus. Haleluya! Danki Tata, o Dios, ku decha bin dilanti bo, Dios, en bini peso. El a bin pa su ser kerinan, tur ku ta rond di dje, Dios, pa risibí kosnan di abo, Señor, o Dios, pa bo ministrá dor di su bida den su kas kompletu, i pa su ser kerinan kompletu, o Dios, pa decha te porta ku e dekasternan tur, decha Nehaira, decha ku Nehaira ku Morel, e dekasternan kompletu, o den nòmber di Kristu Hesus. E porta a abri. Nan te porta ku bo ta ministrá dor di nan na tur e famia de Caster. O Tata danki o Dios ku Dechi ta bini huntu ku nos, huntu ku nos Señor o Dios ku abo lo bai dilanti awe i ministrá den su bida. Ministrá den kosnan ku e e no a mira nunka ni e no a tende nunka di dje kosnan nobo. Tata bo ta kuminsá den su kas promé. Kuminsá den su kas promé kambia e atmósfera Señor hasié di Spiritu Santu. Spiritu Santu tuma e atmósfera Señor o Dios tur kos ta den bo man o Dios. Laga techi, o Dios, keda mas mas den bo presensia, pa eksperensiá mas di bo dolsura, mas di kosnan bon di bo, pa bo bendishonnan grandi bini nos bida. Den e nòmber di Yeshua Masias nos yama bo danki ku techi a para firme, ku techi a perseverá, ku techi sa ku ta serka bo i tin ku bini pa algu sosodé. Den su bida, den bida su ser kerinan, den tur kos ku ta rònt di dje. Unda ku a yega, nan no ta mira Dechi mas, pero nan ta mira Evangelio ku ta Hesus a yega a presentá. Un hende straño, un hende nobo pasobra e palabra di bo ta bacha tur yuga abou, kibra tur kos desigual. E kara ku ta tin, oh Dios, lo bo mira e kara bieu, ma un kara nobo. Den e nòmber di Kristu Hesus, bendishoná bo ta Dechi. Dechi bo kas. Bo kas i tur bo orashon, tur kos ku bo ta hasi ta ser kontestá den e nòmber di Kristu Hesus. Bo ta bendishoná nos ruman Dechi. Gloria na Dios! Danki Señor, oh Dios, pa e bida di Dechi den mente aki. Aleluya! Oh Tata, den mente aki, oh Tata, nos yama bo danki, oh Dios, kon bon bo ta, Dios. Kon bon bo ta. Nos ta bini ku nos ruman Mariska Abraham dianti bo trono. Danki, oh Dios, ku nos tur konhuntamente ta karga e nòmber di Mariska Abraham. Danki, o Dios, pa bida di Mariska Abraham, Señor, o Dios, ku bo ta un Dios Todopoderoso. Danki, Tata, o Dios, ku Mariska Abraham tabata tremendo, Señor, o Dios, pasobra Tata Mariska Abraham a bini mas trempan, el a obedesé bo palabra i el a bini huntu ku nos pa risibí lokual ku bo tin p'e dia djawe. Danki, o Dios, pa 21 di novèmber ku Mariska Abraham a prestá su mes, o Dios, den gloria, pasobra, Tata, den gloria nos ta, pasobra bo a pone nos na un nivel hopi haltu kaba huntu ku Cristo Hesus, bo a pone nos den un nivel selestial hopi haltu kaba ku Cristo Hesus. Pasobra nos tin un grupo formá ku ta biba den orashon, ku ta sostenele, ku ta na rodia, ku ta papia, ku ta sostené orashon así. Den e nòmber di Kristu Hesus algu mes sosodé. Ta kos grandi ta sosodé, poko a poko, pasobra e boluntat di Dios ta pasa ora nos ke, ora Dios ke. Ta bis'é Marisco Abraham, Gloria na Dios ku bo a bini huntu ku nos awe mas trempan huntu ku nos pa e gloria manifestá, no no pa abo, dor di abo na bo kas, na bo ser kerinan kompletu. Bo ruman ku ta bibi ya bibi Abraham den nomber di Cristo Jesus a transformacion lo tuma lugar den su bida. Gloria na Dios Tata Santo danki pa Mariska Abraham o Dios ku a bin pa risibi den mente ki o Dios ku abo lo hasi algu nobo den su bida e 21 di november ki o Dios e ta bendishoná pasobra abo bai su dilanti kaba e Spiritu Santo tuma e atmosfera unda ke ta awoki den su kas unda ke ta awoki e atmosfera a kambia kaba tur e orashon dje grupo ki hasi pasobra unda ke orashon ki yega alga sosodé bo bo keda meskos sea ku bo a tende bo a kombertí o bo a yama o bo a grita o bo a yora pasobra e palabra di Dios Ta tuma lugá, e ta pasa tur yugo desigual abou. Tur kos ku ku ta stroba un pie di tropeso den bo bida, e palabra si den orashon hustu, limpi, puro, anto un grupo puro, nada por keda pará. Tur kos ta basha abou den nomber di Cristo Hesus. Yeshua Mashiach, prioridat den nomber di Cristo Hesus. Aleluya! Danki Tata. Danki pa mi hente ki o Dios bo ta glorioso. Mariska Abraham ta un dia bendishoná. Tata ministrá mas i mas den su bida. Hasi mas kos nobo den su bida. Lokual loke no a mira nunka lag'é mira nan i tende nan pasobra Tata pasobra e ta perseverá. Mi sa di dje. Gloria na Dios. Danki pa e kurason ke tin o Dios pasobra tin un kaminda pa e kana yega den nomber di Cristo Jesus. Bendishoná bo ta Mariska den dia djawe. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Ki bon Dios ta no. Dios ta tremendo mi rumannan. Gloria na Dios, laga nos ta con adoracion. Ah, bai ama Yeshua danki, Yeshua, Yeshua, Yeshua nos bina di, bai ama Yeshua danki awor aki, Yeshua. Lion of Judah. Hey Dushi, bai tende den wak esnan awor. Agune Chemba. Aleluya. Yeshua. Mi ta kere ku awe si e internet so mas hopi orashon p'e ku e internet no por laga nos na kaya rumannan. Awe nos ta para p'e den e nomber di Yeshua. Yeshua HaMashiach. Aleluya. Esta bon. Aleluya. Yeshua Mashiach, aleluya. Yama na Yeshua Mashiach, e rey di bo tur reynan, e Dios di bo tur rey Diosnan. Nada nan no por keda meskos pasobra ta Yeshua. Yeshua a saka nos for di tur kos. Yeshua trese nos akinan. Yeshua bota mi akinan pa ministra dor di mi na tur hende, na e pueblo kompleto. Pasobra nada no por keda meskos. Algu tin ku sosodé ora bo ta limpi, ora bo ta fiel, ora bo ta para pa Dios. Anto ora bo manda menshoná e nòmber di Hesus, Yeshua Mashiach. Gloria na Dios, algu tin ku sosodé. Gloria na Dios! Ban p'e, ban p'e. Yeshua Mashiach. Yeshua HaMashiach. Yeshua HaMashiach. Aleluya. Yeshua HaMashiach. Judah. Laga nos hasi un orashon pa nos isla Kòrsou. Nos isla Kòrsou den mente ki tremendo. O Tata, den mente ku nos a lanta pa nos isla Kòrsou pasobra tin hopi kos malu ta sosodé riba nan. Anto konhuntamente nos tin ku forma un grupo pa nos basa tur e kos nebo den nòmber di Cristo Hesus. Tata, batisá nos. O Dios, batisá nos ku e Spiritu Santu i e kandela. Laga tin, laga tin kandela den nos boka segun nos ta, nos ta avansá den orashonnan aki, Señor o Dios. Tata, nos ta tuma outoridat i nos ta trese Kòrsou dilanti Bo den e mainta aki. Tata, tur atmósferanan demoniátiko i satániko ku ta sosodé aktualmente riba nos isla Kòrsou, ku ta ser kreá dor di aktividatnan okulto, imágennan ku ta alterá destino, I tur palabranan malu, bruheria, ambientenan di montamentu, pegamentunan di sensia, humamentunan di sigá, spiritunan di miedu, terorismo, violensia, den e nomber di Hesus nos ta kondená nan i manda nan tera seku. I nos ta deklará pa inkliná trese un kambio nobo spiritual, pa kambia e klima ekonómiko, pa kambia e klima edukativo, pa kambia e atmósfera kompleto, Señor, o Dios, pa bo gloria por manifestá riba e isla ei. Tata, nos ta proklamá i deklará ku Kòrsou lo bira un isla di prosperidat i di hopi ambiente sano i limpi, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Aleluya! Gloria na Dios! Nos isla mester di orashon. Tur lokual no por desigual, den e nòmber di Kristu Hesus, nos ta bota atalayanan na hato ku ta para. Proclama y declara y rebuke tur locual no cu ta bini di airport den avion cu ta drenta cu spiritunan malu. Nos ta pute atalayanan na haf Santana bay pa para kibra tur yugo desigual cu ke bin eydenan busca modo di stroba locualnan cu no ta di Dios. Locualnan cu ta di Dios cu ta bini. Ku lokual ku no ta di Dios den Kòrsou, den e nòmber di Kristu Hesus ta laga bo atalayanan kuri den boto rònt di Kòrsou, protehá Kòrsou. Tur lancha, tur kos ku ta bini riba Kòrsou ku di ku lancha òf ku avion chikí, huntu ku nan ta bai den e nòmber di Kristu Hesus, Señor o Dios. Manda bo kandela konsumidor kima nan. Awe ta bo dia, Señor o Dios, di binga consuming fire. Pasa na abou den nomber di Cristo Jesus. Ora santo robo sobre tur bario, tur bario, tur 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 altar, tur cos lo ser basha abou. Den nomber di Cristo Jesus. Purifica lugar cu bo sanger, Señor, oh Dios. Den nomber di Cristo Jesus, oh Dios. Bendiciona isla lo ta un isla di prosperidad, un isla cu hopi turista lo bin, un isla cu bo palabra, bo evangelio Lo ta prioridat, un isla ku no ku no tin mas isla ku ta sirbi Dios mene Kòrsou. E tra atmósfera, Señor o Dios, laga bo gloria manifestá riba e isla ei. Den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Den e nòmber di Kristu Hesus, ministrá, o Dios. Awe nos a lanta bin kontritor. Aleluya. Den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Kapa shabou. O Tata, den e mente ku nos ta bini den e nòmber di Kristu Hesus, ku ta e outoridat i finalisado den nos fe, nos ta lanta i pa establesé nos derechonan i dominionan den e region ku nos ta i e teritorio ku nos ku nos ta biba den dje lo ta marká komo un domen dor di e evangelio ku ta ser ministrá dor di nos, ku ta e yu, ku ta e, e, ku ta bo yu, Señor, o Dios. Tata, di akuerdo ku e buki di Daniel, kapítulo 9, versíkulo 4, ku ta abo ta e úniko Dios grandi, spantoso i poderoso, ku ta warda e aliansa i e miserikòrdia na esnan ku ta, ku bo ta stima i na esnan ku ta warda bo mandamentunan. Danki, Tata, den nòmber di Kristu Hesus. Tata, den e mainta aki, 21 di novèmber, nos ta konfesá nos pikánan i tur pikánan di nos tatanan. Laga bo grasia i bo miserikòrdia prevalesé riba nos bida, den e nòmber di Kristu Hesus. Tata, nos ta deklará ku nos tin pasenshi i ta liber pa nos orashonnan por subi den e reino supernatural i ku lo ta keda mará na tera. Tata, nos ta bin. Den un akuerdo i e Korte Supremo di shelu, i nos ta sinta den lugánan selestial huntu ku Kristu Hesus, i dor di e poder di dje ku ta den nos, nos ta deklará ku e unshon di Dios ku ta kibra tur yugo lo habri tur porta di i asigná su angelnan pa reforsá nos segun nos avansa den e nivelnan nobo, dimenshonnan nobo, reino i teritorionan nobo, den e nòmber di Kristu Hesus. O Dios, danki, o Dios, pa e mente aki. Tata, nos ta bini den e mente aki, o Dios. Nos ta bini den e mente aki, o Dios, ku nos ruman Neaira de Caster. Danki, Señor, o Dios. Nos ta den e porta. Neaira de Castro, bo ta bendiciona. Oh, Tata, danki, oh Dios, pa Neaira de Castro, oh Dios, e mente aki. Tata, bendiciona bo ta, oh Dios, ku Neaira de Castro bini ku nos e mente aki. Dilanti bo trono pa yama bo danki. Yama bo danki, o Dios, pasobra e dia djawe ta tremendo. E 21 di november aki, o Dios, keda bin huntu ku nos, o Dios, pa yama bo danki pa e dia, pa e lus di abo, o Dios, resplandesé riba su bida. E ta bin dilanti nos, huntu ku nos, dilanti bo, Señor, no pa su so, o Tata, pa su ser keri, su kasá, su yunan, su nietunan, tur lokual ke ta, su kas kompleto, Tata. Danki, o Dios, pa e atmósfera unda ke ta awoki a kambia kaba i bo Spiritu Santu a tuma su tuma posishon. Algu nobo a sosodé, o Dios. Danki, o Dios, pa abo, o Dios, ku ta Dios Todopoderoso. Danki, Tata, o Dios, bendishoná mi área di kas no ta, Señor. Algu nobo a sosodé. Tata, danki, o Dios, pa bo poder bendishoná, o Dios, den mente ki, o Dios, ku ta di abo, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku bo ta ministrá dor di dor di Nehaira de ka de kasa, na henter su famia, su kos ta ser kompleto. Lo risibi kosnan nobo di bo, Dios, e kaminda awe kompleto, o Dios. Lo tin un kaminda bendishoná, pasobra mi ta tin un relashon íntimo ku bo medio tur dia. O Tata, bo gloria ke mira, Señor. E ta e ta perseverá mas i mas na bo, Dios, pa tur lokualnan ku ta ku ta bin riba dje, e sa, Señor. Danki pa su trabou, Señor. Danki pa obranan di su man, Señor. Danki pa tur lokual ku e ta hasi ta bendishoná, Señor, o Dios. Pasobra tabata Dios, tabata Dios ku ta kere na dje, tabata Dios ku ta ku ta bin tur mente na dje, tabata e ta tabata Dios ku leke sa ku te te porta, e te porta, Señor, ku bo ta ministrá tur di dje na su kas kompleto. Bendishoná, Tata, o Dios. P'e pas i amor ka reina riba di awe di awe, Señor. Bendicioná ta su cas, o Dios, ka ricibi cos tan nobo di bo. Danki, Tata, o Dios, p'e 21 di november ki mi a ricibi cas ta bendicioná. Danki, o Dios, cu e, o Tata, lo bo tin lo bo ministrá en, danki pa pa ta ministrá henter dia den su bida awe, Señor. P'e comunicacion cu lo tin intimo cu bo den e nomber di Yeshua Mashiach. Den e nomber di Cristo Jesus bo ta bendicioná nos ruman. Aleluya. Oh, danki Tata, nos ta bin ku Gerda Duran. Bo ta bendicioná mi área di kas di mente aki, 21 november. Gloria na Dios. Tata, nos ta bin ku Gerda Duran dilanti bo trono. Oh, danki, oh Dios. Danki Tata pa bida di Gerda Duran e 21 di november aki. Tambe ku a tuma parti di e grupo i ku a bini huntu ku nos, pasobra Gerda Duran sa konhuntamente tin un poder, tin un forsa. Danki Tata, o Dios, ku nos tur ku ta sostené awoki e orashon asi pa Gerda Duran den nòmber di Yeshua Masias. Gerda Duran, o Dios, lo bo tin un dia bendishoná, pasobra awe mente balante e Spiritu di Dios a lanta bo i bo a bini huntu ku nos den orashon. Danki Tata ku Gerda por yama bo danki pa dia. E por yama bo danki pa dia, o Dios, pasobra abo ta bai ministrá den su dia awe. Tata, danki, o Dios, ku Gerda Duran no a bini pa su so, pero Gerda Duran a bini, o Dios, pa su ser kerinan tur kompleto, su kas kompleto. Danki, o Dios, pa e palabra di bo ku lo bira bibu den bida di Gerduran. Danki, o Dios, awe, o Dios, e e atmósfera den su kas a kambia kaba, pasobra Gerduran a bini dilanti bo presensia na bo trono. Bo trono di sanashon, salbashon, sabiduria i konosementu, bo trono kompleto, i Gerdu lo eksperensiá kosnan nobo di bo Dios. Bendishoná bo ta, Gerduran, pasobra e Spiritu di Dios a tuma posishon den bo kas kaba. O e atmósfera den bo kondo ku bo ta awoki a kambia kaba pasobra mi atmósfera Spiritu Santu tum'é i a i lo ministrá tur di abo den e famia Doran. E famia Doran pasobra abo ta e porta ku e Spiritu Santu drenta via di abo drenta den bo kas i ministrá na tur bo ser kerinan. E famia Doran, o Dios kompletu, lo risibí kosnan nobo. Gloria na Dios! O Gerda, bo ta bendishoná awe. Awe Dios lo tin un komunikashon íntimo ku bo. Awe Dios ta e Alfa i Omega. E kombinashon ku bo tin ku bo lanta mainta ku Dios, Dios lo ta e dia kompleto, e Alfa i Omega. Pasobra e último palabra E lo tine tambe. Pasobra E lo tin komunion ku bo, ku E lo bai revelá Su profundidat den bo bida. E lo bai duna bo konfirmashonnan di lokual no ku bo ta warda dimasha dia. Awe Dios lo bai mustra bo e kosnan ku bo a perseverá den fe p'e. Awe lo bai revelá bo nan. Awe lo bai papia den bo bida. Para firme. E pèrla ku bo risibí mente ki no laga e bai pa ñuende. Tur kos ta ngondando ku ta bini den bo direkshon. Dios ta na bo bon orea pa tende. Dios na bo wowonan pa mira. Kosanan supernatural. Pa bo por komprendé i mira lokualnan ku ta di Dios den nòmber di Cristo Hesus. Bo ta bendishoná Gerda. Aleluya! Gloria na Dios! Oh, duna un fuerte aplauso e menta. Y cu bo aplauso bisa Gloria na Dios! Baña, baña me danki, ban, baña me danki. Awe su cu me danki con bo ta 21 di november, mi ruman. Aleluya! Aleluya! Yama Dios danki. Bo mester tin goso, tur verdriet, tur tristesa tin bo bira goso ora bo bini na presensa di Dios. Come on man. Ban pe rumannan. Aleluya. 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 Gloria na Dios. Si Señor. Aleluya. Aleluya. Yes. Si Señor. Aleluya. Un Dios fiel, Bo ta bon, Aleluya. Bo ta precioso, Rey di tur reina, Señor di señornan, Campeon di campeonnan, mi ta alaba Bo, oh, mi Dios. Oh, henter mi curason, cuanto loke bo a haci den nos bida, oh, Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Cama, aleluya. Dios ta cambia nunca. Un Dios fiel, Sí, Señor. Bo ta yena nos curason, basha goso. Ta alaba Bo, adora Bo, Señor, Rey di tur rey. Ey, Dios ta tremendo, mi rumannan, tremendo, tremendo. Oh, Dios. Tata, bo a bisa den buki Isaías 41 dies ku bo ta ku nos semper, semper nos bida. Oh, Tata, danki, oh Dios. Den Isaías 48 17 bo ta bisa ku bo ta guia nos semper nos bida. Den nomber di Jesus. Tata, den Deuteronomio 31, versículo 6 bo ta bisa ku bo lo ta, ku bo lo no bandoná nos nunka. Den Éxodo 14, 14 bo ta bisa ku lo bo bria, bria, Bringa pa nos den tur kos ku nos lo pasa den. Bo ta bai nos dilanti den nomber di Cristo. Den buki di Juan 14, 27, bo ta bisa ku lo bo duna nos pas i trankilidat den nos bida, o Tata. Revelashon 3, 3, versíkulo 7, bo ta bisa nos ku lo bo habri un porta ku nihun hende no por a sera. Den nomber di Cristo Jesus. Jeremia 31, 3 bo ta bisa ku bo ta stima nos pa semper. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Dios stima nos, E ta para pa nos, E ta bringa pa nos, tur kos E ta hasi. Asta nos kai den kandela E ta huntu ku nos. Gloria na Dios. Aleluya. Tur kos pasobra nos a nos a lag'é bira parti di nos. Nos a rekonosé ku e tèmpel aki, ku e tabernákulo aki ta di dje. Nada di nos. Tur kos kompleto, e ser kompleto ta di dje. Anto algu ta sosodé. Gloria na Dios! Ban p'e ruman. Aleluya! Dios ta bono, aleluya. Gloria ta bon. Ban, ban pa nos oracion. Gloria na Dios. Aleluya. Yes. Den mainta lo bo scucha mi voz. Lo mi dirigí mi mes na bo. Aleluya. Lo mi halsa mi bos di dia nochi Santo Dios. kanta. Aleluya. Di bo grandesa, di bo fieldad pisando. Aleluya. Aleluya. Gloria na mi Rey. Aleluya. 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 Gloria. I anochi. Danki Señor. Ora mi bai Sí, Señor. sosegá. Mi ta Aleluya. entregá mi bida den su man. Oh Dios. Esun ku a krea mi. Oh Dios, aleluya. Lo warda Sí, mi. Señor. Ku kariño e lo rondoná mi. P'esei Aleluya. Aleluya. Gloria na Oh Dios, danki mi Tata. Danki ku den mente ku nos ta bin ku nos ruman Etselyn Scope dilanti bo trono, Señor oh Dios. Danki konhuntamente, Señor oh Dios, nos yama bo danki pa e bida di Etselyn Etselyn Scope. Ku a bini huntu ku nos, Señor oh Dios, perseverá, oh Dios, ku bo Spiritu Santo lant'é pa e bin kumpli, oh Dios, ku e boluntat di abo, Señor, yama bo danki pa e dia. Pa e por tin un bon dia bendishoná i pa e tin un dia ku abo bai studiante kumpli ku lokual ku e mes no por kumpli kuné i hasi na realidat den su bida. Danki Tata o Dios ku e pas i amor e pas i amor i bo grasia den mente ki 21 di novembro o Dios ku ta bai riba su bida i reina den su kas Señor. Danki o Dios pa e atmosfera den su kas a kambia kompleto o Dios pasobra bo Spiritu Santu bo Spiritu Santu ta manifestá ei den e kaminda bo Spiritu Santu ta manifestá tabata ministrá i lo bo ministrá for di Excellence School kompleto na tur ser kerinan kompleto rònt di dje tur lo risibí kosnan nobo di bo. Bendishoná bo ta Excellence School aleluya gloria na Dios Excellence School bo ta bendishoná den mente aki. Tata Santo danki o Dios ku Excellence School por Dios no a bin pa mes pero el a bin pa abo el a bin pa su ser kerinan el a bin pa rònt di dje o Dios risibí kosnan nobo di bo el a bini o Dios pasobra mensahe para pa bo Dios ta kos nobo ta usted danki o Dios ku dia djawe Señor lo bo ministrá den bida Excellence School pa enkontrá algu nobo su yunan tur rònt di dje Señor o Dios tur lokual tur yugo desigual Ku ta bin direkshon di siunan ku riba su bida o tata na ser kondená kaba dor e orashon asina grupo ki tur mainta Sior. Nada nada desigual no por bin riba niun hende ku ta partisipá huntu ku nos den grupo aki pasobra nos orashonnan konhuntamente ta hopi poder ta sali i limpi i den grasia i den gloria. Tantu Sior o Dios hasi nos kopo Dios ku tin dia bendishoná awe no eso siunan su ser kerinan kompletu. Rònt di cielo ta bendishoná nos. El a bin huntu ku nos i para huntu ku nos. I asina ku keda bo sostené e grupo kompletu. O Dios, den nòmber di Cristo Hesus, bo ta bendishoná esei. E dia djawe. Aleluya! Gloria na Dios! Di Señor. Aleluya! Danki Tata. Aleluya. Oh Dios. Aleluya. Aleluya. Danki Tata. Oh Dios. Aleluya. Y mi Señor. Danki Tata. Maravilloso bo ta, oh Dios. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Danki Tata. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Akinan mi ke ta den bo presencia. Den bo presencia nos ke ta, Tata. Akinan mi ke ta den bo presencia. Oh Dios. Akinan mi ke ta den bo presencia. Akinan mi ke ta den bo presencia. Bisa huntu ku mi. Akinan mi ke ta. Dios. Oh Tata, aki nan nos keda den bo presencia, Señor Jesus. Ki dushi ta pa ta den bo presencia, mi Rey. Aki nan mi ke ta. Aki nan mi ke ta den bo presencia. Oh sí, Señor. Aki nan mi ke ta den bo presencia. Kaminda, oh Tata, tin plenitud di goso. Aki nan mi ke ta den bo presencia. Nos tin mester di bo. Aki nan mi ke ta Santo den Dios. bo presencia. Oh Tata, nos ke humiyá nos mes. Nos ke humiyá nos Pa nos por drenta bo presencia, oh Dios. Bo presencia. Oh Tata, ku henter nos kurason. Nos kurason. Nos ke hala serka di bo. Nos tin mester di bo. Oh, nos tin mester di bo. Oh Tata, nos ke skucha bo bos. Nos tin mester di bo. Nos tin mester di bo. Nos tin mester di bo. Aleluya. Nos tin mester di bo, Señor. Nos ta anhelá bo, Señor. Oh, mi Rey. Mi Dios, move den bo pueblo. Aleluya. Nos ke, bo Spiritu Santu, bo poder i bo kandela. Bin Dios, nos ke bo move. Bin Dios, move den bo pueblo. Santo. Nos ke, bo Spiritu Santu, Aleluya. bo poder i bo kandela. Bin Dios, nos ke bo move. Bin Dios, Aleluya. move den bo pueblo. Oh, Dios. Nos ke, Sí, Señor. bo Spiritu Santu, Oh, Dios. bo poder Aleluya. i bo Yes. kandela. Oh, kandela, Señor, e kandela konsumidor. Ku ta kita tur kos. Oh, Tata, direkshon di santidat. Tremendo. Perseverá den fe. Thank you, oh Dios, pa sostené. Aleluya. Gloria na Dios. I bo kandela. Aleluya. Dios, nos ke bo Nos ke bo move, move. Oh, Señor, move, move. Aleluya. Bin ku bo Spiritu. Oh, mi Rey. Bin Dios, nos ke bo Nos ke bo move, move. Aleluya. Oh, mi Rey. Aleluya. Gloria na Dios. Bin ku bo presencia. Santo. Bin Dios, nos ke bo move. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. Mi Señor. Thank you, Señor. Aleluya. Thank you, mi Dios. Nos tin mester Aleluya. Aleluya. Thank you, Tata. Tremendo bo ta, Dios. Eh, Dios, mi rumannan. Laga mi sa ku e stem ku e zonido ta bon. Pasobra ayer ayer e internet a siña hopi ferfelu. Gloria na Dios. Amen. Dis laga mi sa ku e e e kansion e adorashon ku mi stem ta sali bon. Amen. Gloria na Dios. Aleluya! Gloria na Dios! Si, Señor, asina ke ta biba i sostené. Aleluya! Danki, Señor! Aleluya! Si, Señor! Gloria na Dios! Nos ta pará konhunto, asina ki konhunto algu tin ku sosodé. Mi ta bolbe bisa, dia di Pentikòst, tur a bini huntu den un kas, anto nan a hasi orashon. E spiritu di Dios a baha manera kandela. Amèn. Asina ki nos tambe, nos por ta ki parti di mundu ku ta, pero nos tur, anto ansianonan, yu kòrsounan, ansianonan, a bini huntu den un akuerdo mesun ora, di setor pa nebor. Algu tin ku sosodé, spiritu mester bama na e kandela ku bo ta limpa ta puro den bo situashon, den bo kas, den bo trabou, unda ku bo ta awe. E spiritu mester bini. Nos tambe ta konhunto den un akuerdo. Aleluya! Ban pe rumannan, tremendo! Aleluya! Gloria na Dios! Danki Señor, oh Dios. Tremendo bo ta, oh Dios. Oh Dios, tremendo bo ta, oh Dios. Aleluya. Ban pe ruman, gloria na Dios. Danki Tata, di manera bo. Aleluya. Aleluya. Danki Tata. Aleluya. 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 Yes. Spiritu Santu di Dios. Bon bini bo ta. Sea bon Aleluya. bini. Danki Señor. Spiritu Santu di Dios. Bin move. Mi ke bai de ora bo revelá bo Aleluya. mes. Oh Dios, bo Presencia ta kinan Tata, aleluya. Spiritu Santu di Dios. Sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Dios. Aleluya. Oh Dios, danki Señor, oh Dios. Podemos aki conjuntamente, Señor, nos ruman Agnes Barton a bini hunto cu nos dilanti e trono di Dios. Nos danki, oh Dios, pa bida, Señor, di Agnes Barton. Nos conjuntamente nos aki, grupo aki, ta bini hunto cu nos trek Arne Agnes Barton bini kuné dilanti e presensia di Dios. Bini kuné dilanti e presensia di Dios. Bini kuné kaminda algu tremendo den sosodé. Danki o Dios pa bida di Agnes Barton den dia djawe. Danki o Dios pa su salú Señor ta den bo man. Danki o Dios ku dor di e yaganan di Cristo Jesus i e e e e sanger ku a ser derramá di ser di Calvario den direkshon di nos bida ku a yega den bida di Agnes i a kuminsá eksperensiá e sanashon kompleto. Danki Tata pa Agnes a perseverá i dor e perseveransa i dor su fe algu nobo lo sosodé. Bendishoná ta abo Dios den dia djawe ku Agnes a bintu ku nos durante bo trono, bo trono kompleto. I bo. Bo pas i bo amor i sanashon a reina riba su bida, i bo Spiritu Santu a tuma e posishon. E atmosfera den su kas unda ke ta awoki a kambia pasobra bo Spiritu Santu, bo Palabra, bo orashonnan a ser hustu. No ta bai por nada, bin por nada, algu mester sosodé. I den mainti ki nos hemos tantu bebí di Agnes Barton, ku e Spiritu di abo, Dios, lo gui'é henter dia. Ku el tin un komunion íntimo ku bo, un relashon íntimo ku bo, Dios, pasobra bo por tin Alfa i Omega den su bida. Las tu palabra lo bo konfirm'é lokual ku su kurason no deseá mas tempu kaba, pasobra bo ta Dios. Bo ta Dios ku ta hasi imposibel bira posibel. Gloria na Dios Tata ki bendishoná ta ku Agnes tambe binti ku nos, pasobra e sa konhuntamente dilanti bo trono algu tin ku sosodé, pasobra e poder ku ta sali for un grupo den un akuerdo ta tremendo. No tin niun yugo ku bo para kontra dje, pasobra tur yugo desigual den bida di Agnes. Den e nòmber di Kristu Hesus, orashonnan ku nos hasi kaba, tur a bai tera seku i bai kamindanan i bai i bai ser terá, i no por no tin poseshonnan pa nas den e bida di Agnes. Tur lenga, tur palabra, tur redu, tur kos ku a bini pa lanta pa bini den direkshon di Agnes, Agnes Barton, den e nòmber di Kristu Hesus, e outoridat i poder ku Kristu a duna nos tur, anto den un akuerdo, nan a ser kondená kaba den orashon hasi konhuntamente, Sanger di Kristu. E Spiritu di Cristo, nada nada bo para. Den nomber di Cristo Jesus, bo ta bendiciona. Ta den medio ki nos a bini cu nos ruman Rand Mark dilanti bo trono. Anto Dios ke ruman ki tambe cuminsa persevera ta bini cu nos tur medio pasobra e sa cu abo ta e bron, abo ta e source, e dia. Y e dia ta di abo y Rand Mark ta bini hunto cu nos, nos ta trek hunto cu nos. Sa kefe kaminda ke ta hende ke bin den e santidat, den e presensia di bo, kaminda bo ta ministra, kaminda bo ta manifestá dilanti bo trono. Nos ta trèk rant mar ku e tambe kuminsá kana den direkshon di santidat, e direkshon di fe. Den e nòmber di Kristu Hesus, awe, 21 di novèmber, bo ta bendishoná. Brandmark. Algu tremendo ta sosodé den bo bida awe pasobra bo a bin dilanti Dios huntu ku nos 21 di novèmber i Dios su pas i su amor a kuminsá reina riba bo bida den e momento aki. Huntu ku bo bo ta awor aki e atmósfera a kambia kompleto pasobra e spiritu di Dios a tuma kontrol, a kuminsá manifestá. Risibí lokual ku Dios tin pa bo awe. Risibí ke men di mantené pèrla ku bo risibí mainta aki pa bo so. No laga niun hende den mundu bin papia ku e kèns i laga bo mira ku e kèns i papia ku e kèns den bo orea. Pasobra e tèmpel i tabernákulo ku ta bo kurpa e den Kristu ke biba. Permitié drenta den su kas i biba ei den. Tuma desishon di mundu òf Dios. Pasobra bo no por kana den dos kaminda. Abo Dios ke bisa bo Ralph Mark ku bo sa perseverá den fe pasobra tin hopi kos spiritual pará bo dilanti. Anto bo tin ku perseverá den fe pa Dios por revelá nan na bo bida. Danki Tata o Dios pa bo tin Ralph Mark e porta e porta Señor o Dios ku abo ta drenta dje den ministrá den su famia kompleto den su ser kerido kompleto su bida den e nòmber di Cristo Jesus. Awe Spiritu di Dios lo bai bo dilanti lo bo eksperensiá kosnan nobo. Nos ruman Landmark bendiciona bo ta aleluya tene duro na Dios Dios stima bo si no lo bo bin mente cu nos ta ta bo voluntad ta Dios ke bo bo bini pasobra ta nos ta yama Dios Dios ta yama nos amen Bijbel ta bisa Dios ta yama nos ta nos ta yama Dios awor Dios ke mente yama bo hoogste tijd ta basta bo bin para su dilanti pa su gloria ministra den bo bida amen. Laga nos bisa Dios ku kuminsá bisa Dios kon bo stim'é. Pa e por mira den bo kurason. Grit'é mara nos tur yama Dios kon nos stim'é. Anto e palabra ku bo bisa Dios kon bo Ora Dios e mandato mas grandi ta stima mi ku henter bo kurason ku ser kompletu. Stima Dios ku bo ser henter bo kurason kompletu. Bis'é bo stim'é awo. Ki palabra so ku bo usa e ta e kaminda di tra den bo bida mi rumannan kompletu. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Pa semper. Aleluya. Pa semper. E mandato mas grandi di Hesus. Stima Dios ku bo kurason, ku bo ser kompletu. Awor ki bo tin ku deklará Dios pa bo so ta den bo kas, na bo trabou, unda ku bo por ta. Bisa Dios bo stim'é pa algu sosodé den bo bida, pa e kaminda di traha den bo bida, pa e ministrá dor di bo na bo ser kerinan, na bo kas kompletu. Aleluya! Aleluya! Sí, Señor! Aleluya! Gloria na Dios! Danki Señor ku b'a manda bo Spiritu Santu. Danki Señor, asina Pa gloria na guia Dios. mi. Danki Señor. Danki Señor ku b'a duna bo Yu Hesus. Aleluya. Pa salba mi. Aleluya. Danki Señor ku b'a manda bo Spiritu Santu pa guia mi. Mi ta stima bo. Aleluya. Gloria na Dios y Señor. Pa semper. Aleluya. Ki bon Dios ta, no? Aleluya. Pa semper. Señor, bo ta bon y bo misericordia ta. Sí, Señor. Pa semper. Oh Dios. Señor, bo ta bon. Y bo misericordia ta. Pa semper. Señor, bo ta bon y bo misericordia. Aleluya. Ban pero, man. Gloria na Dios. Mi stima Dios. Aleluya. Ta stima. Mi ta stima bo. Mi ta stima bo. Pa semper. Yeah. Aleluya. Mi ta stima bo. Aleluya. Señor. Aleluya. Pa semper. Sí, mi Dios. Aleluya. Mi ta stima bo. Gloria na Dios. Mi Sí, Señor. corazón. Aleluya. Sí. Mi ta adora bo. Señor. Oh, Tata, den e mente aki, Señor, oh Dios, nos ta bin cu Andries van Nijten dilanti bo trono. Danki, Tata, pa Andries van Nijten. Danki, oh Dios, cu den e mente aki, oh Dios, Andries van Nijten bin cu nos, oh Dios, dilanti bo. Oh, Tata, pa ser bendiciona y pa tin un dia, Señor, guia door di bo Spirito Santo, sorry, guia door di bo Spirito Santo. Den e nomber di Cristo, danki, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios, cu Andries van Nijten a ricibi cosnan caba, Señor. Tata, danki, oh Dios, cu ta bin pa persevera den hunto cu nos, den e grupo aki, oh Dios, pa algo nobo sosode. Andries van Nijten, Dios stima, Dios ke ta, Dios ta bisa bo, sigui bo persevera, ruman. Tata, danki, oh Dios, pa bo voluntad, Señor, oh Dios, ta cumpli den e bida di Andries van Nijten awe. Den su cas, pa atmosfera tuma completo caba door cu e Spiritu Santo diablo den su cas. Den su cas unda ke ta. Danki Dios e porta oh Dios ku Andries a habri Señor pa bo ministra pa bo ministra door di Andries tur kaminda Señor tur kaminda ke yega den e nomber di Cristo Jesus Andries pa leita bo ta bendiciona awe Spiritu di Dios lo bai bo dilanti y sigui guia bo dina bo forsa pa bo cumpli bo cumpli tur locual ku bo curason ta desea pasobra no di hende abo ta sun di abo ku Dios a yama sigui bo cana den kaminda di Dios. Sigui bo perseverá tur tormenta, pa Dios ministrá den bo bida mas i mas, manera Dios ke. Den e nòmber di Hesus, bo ta bendishoná, Andries. Gloria na Dios. Tene duru, ruman. Aleluya. Bo ta Señor. Ora bo no no stima Dios, pasobra Dios ta santu, anto ora nos tambe a kana direkshon santu, nos ta bira limpi, nos ta bira hende nobo, nos ta bira hende di kalidat, nos tin normanan warda. Amen. Nos a stima Dios pasobra nos a konosé santidat. Anto ora bo stima Dios, bo ta haña e kualidat di Dios ku ta santidat. Anto ora ei bo ta bo ta sinti bo otro nobo. Ta p'esei laga nos yama Dios awor aki, Danki pa su santidat. Amen. Hala, ki bon Dios ta, pasobra e ta santu. E ta santu. E ta santu. Aleluya! Gloria na Dios! Dios ta santu! Aleluya! Gloria na Dios mi Tata! Aleluya! Danki Señor! Aleluya! Santu ta! Esei hasi nos limpi. Pasobra ora nos a kere den lokual ku nos no ta mira ku ta Dios, ku ta Spiritu, anto esei ora e biba bibu den nos i rekonosé ku Kristu Hesus kere den resurekshon, anto ora el a biba den nos, pasobra el a bisa, Mi ta bai, pero mi ta bin biba, mi ta bin bèk, pa bo santi mesun outoridat ku mi, hasi mesun kos ku mi hasi. Anto ora e bin bèk, bo risibié den bo, nan ta bo keda meskos mas, pasobra bo ta kana den kaminda santidat, bo ta perseverá den fe, bo ta bo ta kosta tremendo. Anto nos tin ku yama Dios, nos bis'é awor nos stim'é, anto pasobra nos stim'é pasobra El a buta nos den e santidat, nos a apartá nos mes pa e pa e poseshoná su mes den nos, pasobra esaki ta e tèmpel, e tabernákulo di dje. Anto ora e bin biba aki den, nada no por keda, ruman no lubida, ora Hesus a bai den e tèmpel, el a kibra tur kos. E di ku nan, Bai pa djaki den kibra tur kos. E di ku nan, Akinan ta kas di mi Tata, kas di orashon. Asina ora Hesus drenta den bo bida, tur kos e tin ku kibra, basta bo permiti kibra saka pafó, pasobra e tèmpel, e tabernákulo, ta kas di su Tata, ei den e tin ku biba. Anto rei, bo ta san, bo ta kana den su santidat, pasobra e ta kibra tur kos, kita tur kos poko poko, pasobra te te kandela. No lubida, Juan ta bisa, Ami ta batisa boso ku awa, pero esun despues mi ta bin batisa boso ku spiritu di kandela. E spiritu ta bin biba den bo, anto e kandela, e kandela di bida ku bo ta pasa, e pruebanan di bida ku bo ta pasa den dje, Te ora bo yega na di dos morto. Amen. E prueba di bida di kandela. Pero e promesa bisa e lo batisa boso ku e spiritu ke bini e mes ta biba den bo. Anto pa bo para e kandela ta pa bo para den e pruebanan di bida. Pasobra sin dje, anke bo batisa bo tin tur kos, sin dje den bo, bo no por para den e kandela di bida. Amen. Den e kandela e mester ta ku bo, manera Danielnan. Den e kandela e mester ta ku nan pa nan sali for di e kandela sin nada kima nan. Amen. Lubida esei. Santidat ta e den bo. Ora riba bo para ke pruebanan di bida ku ta e kandela. Gloria na Dios. Aleluya. Tremendo Dios ta. Santu, santu, bo ta Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Santu, ruman, santu. Aleluya. Amen, amen, pastor. Asina mes, santidad ta e den nos. Aleluya. Ante ora nos por pasa den e prueba di bida ku ta e kandela. Aleluya! Santidat ta e palabra ku bira bibu den bo, ku ta kibra tur yugo desigual. Nada no por para. Ora bo apartá bo mes for di tur kos pa Dios, hasi bo mes disponibel pa Dios so. Pa Dios so, E ta transformá bo. Aleluya! Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. No tin hende mes santu ku bo, Señor. Ni Aleluya. baranka no ta mes fuerte ku bo, nos Dios. No tin manera bo, Señor. P'esei awe nos ta deklará Tata ku Santu, bo nos ta ta trese e mi santu. rumannan laga laga nos Santu bo ta, konhuntamente. Señor. Aleluya. Konhuntamente nos ta bin trese broertje bei dilanti e trono di Dios. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Laga nos bini, Señor, o Dios, con corazon limpi limpi, den unidad, den un acuerdo. Nos ta trece broertje bei nos dilanti. Ruman, bo ta welkom cu nos den e grupo oracion aki. Tata Santo, den nomber di Cristo Jesus, nos stima bo danki, o Dios. Nos stima bo danki pa broertje bei cu a bini den mente junto cu nos, Señor, o Dios, pa sosten den grupo. Gloria na Dios Tata ku e sa Dios prioridad ta abo mainta Señor pa bini dilanti bo Señor o Dios yama bo danki pa dia Broer Chopin a bin hunto ku nos pa yama bo danki pa dia pasobra ora yama bo danki pa dia Señor o Dios bo luz tambe lo resplandece riba su bida y Tata lo bo bai te tur dilanti bo spiritu lo guia henter e dia komo un alfa y omega pasobra Dios bo ta e komienso y final ku Broer Chopin a kuminsá e dia ku abo pa kuminsá el a kuminsá ku bo y el a na bo respet. I na futuro honor i gloria, Tata bo ta bai su dilanti. Danki pa mainta ki ochi ora despues di 21 november, bo ku Spiritu Santu i tur kos di bo a a ba riba ba riba Broer Chapey, Señor o Dios, i ministra den su kas. Tuma e posishon atmosfera unda ka ta awor ki a kambia, Señor o Dios, i bo Spiritu Santu tuma posishon di ministra den su bida, ministra kompleto den tur su famia, su famia, su ser kerinan, pasobra Broer Chapey hasi su mes disponibel. Pa bo ministrá den su bida, den su gezin kompleto, su kas kompleto, su famia kompleto. Bendishoná ta broer Chubey awe ku hasi abo es hasi su mes disponibel pa bo ministrá den su bida. O Dios, pa bo kana su dilanti, pa tur lokual nan ke tin ku hasi, Señor, bai bai kaba i kumpli ku nan i hasi su kaminda fásil. Gloria na Dios Tata, danki pa e komunion ku broer Chubey lo tin ku abo awe, ku ta íntimo. Danki, o Dios, ku tabata lo último palabra awe. O Dios ku abo lo konfirmá lokual nan ku e ta warda masha tempu, pasobra e bèrdat e pèrla ku el risibí den mente aki di e grupo aki lo ta lo ta un pèrla, lo ten'é duru. Bo laga bo oreanan ta habrí pa tende ku Dios so nada di mundu i bo bistanan ta por wak kosnan di Dios so. Ori, Dios lo revelá su mes na abo, e sekretonan di su palabra, e misterionan di su profundidat di su palabra, i lo bo haña sabiduria i konosementu. Gloria na Dios! Pa Bruce ta bay capa rond cu nos den mente ki ricibi cu locual cu Dios ta tin pa bo den e dia di awe, 25 di november. Bo ta bendiciona y bo ser kerinan tur lo ricibi e Galatanan 5, 22 cu lo cuminsa desaroya cu e bo bida. Den e nomber di Cristo Jesus. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Bendiciona bo ta ruman. Aleluya. Rumannan sa awe ta djaweps. Mi ta laga mi mi kasá ta bini un bes aki nuebe or, anto mi ministra. ta djaweps, mi kasá tambe ta bin ministrá. Tur djaweps, mi kasá tambe ta bin ministrá. Amèn. Gloria na Dios, pasobra konhuntamente nos ta un spiritu, anto ta tremendo. Gloria na Dios. O Tata, danki, o Dios, pa den meinta aki, o Dios, nos tur ku kurason limpi, konhuntamente den un akuerdo, nos a bin trese Angelo Forneri, Fornerino dilanti bo. Gloria na Dios. Angelo, bo ta wèlkòm den e grupo aki, bo ta bon bini. Nos tur konhuntamente aki, nos tin un rato kaba, basta tin periodo kaba, di kuater, sinku luna ta huntu, anto e Spiritu di Dios a bota ku bo ta orde, bo tin ku bin serka nos, bo ta wèlkòm. Gloria na Dios Tata pa den mente ki Señor o Dios, pa e ruman Angelo a binti ku nos o Dios den mente ki pa yama bo danki pa e dia, pa yama bo danki pa e dia pasobra e dia ta di abo Dios, e dia ta di abo i Angelo sa ku dia di abo e tin ku yama bo danki pa e dia prome ku tur kos tuma luga. Danki o Dios ku bo a pone den mente ki Angelo a bini bo por den seka bo den obedensia dilanti bo trono, bo trono ku di salbashon, sanashon, di sabiduria, konosementu i pa risibí lokualnan ku ta nobo ku tin ku bini na su bida. Bendishoná ta Angelo den mente di o Señor o Dios ku lokual ku el a risibí kaba o Dios. E atmósfera unda ke ta awor ke a kambia pasobra bo Spiritu Santu tuma posishon kaba i kos nobo lo bini den su bida den e nòmber di Kristu Hesus. Angelo bo ta bendishoná pasobra awe abo ta e porta ku Dios lo drenti, e Spiritu di Dios lo drenti den ministrá den bo famia, bo ser kerínan, bo kas kompletu lo risibí kosnan nobo. Ta pasando tantu o Dios ku Angelo lo sa ku tabatin Alfa i Omega tambe, ku e bo ta komienso i final. Tata, danki pa e komunion ku lo bo tin ku Angelo e ku lo e risibí kosnan nobo. Su palabra di bo nan ku bin ministrá den su bida. Tur lo kos ku nobo lo bin den su bida. Unda ke yega nan lo mira algu nobo sosodé. Pasobra Angelo a tuma parti di e grupo ku ta bendishoná ku outoridat i ku kos di abo, Señor. E grupo ku ta dilanti bo trono tur meinta. Angelo ta bini tuma parti i nos ta hal'é huntu ku nos. P'e tambe bira, p'e tuma parti su kurpa. Pasobra Hesus ta bisa, Hesus ta bisa den Revelashon, den buki di Efesionan 5, ku ora e bini buska su bruid, e bruid mester ta sin mancha, sin kruiko, sin nada. I ta p'esei nos ta hala Angelo tambe huntu ku nos, p'e tambe bira puru, p'e tambe kuminsá perseverá den fe, p'e tambe por risibí tur kos ku Dios tin. Pasobra nos ta ei huntu ku nan pa fortifiká e kurpa, i e kurpa, e nashon antiano, nos tur antiano tin ku bini huntu pa fortifiká e kurpa, pa nos pa nos no para. Pa nos, pa nos rumannan, nos ser kerínan, nos familia kompleto i nos isla kompleto pa sombra e yugo desigual, e yugo desigual. Konhuntamente nos ta bash'é abou, e hòmber grandi, nos ta bash'é abou, pasobra Dios, Hesus di, Mi ta bai, pero mi ta bin bèk dun pa bin bin den bosan, pa bosan tin mesun outoridat, hasi mesun kos ku bo hasi. Awe den nòmber di Kristu Hesus, e Spiritu Dios ku ta biba den nos, nos ta bai mara e hòmber grandi bo den drumi plat plat abou. Den e nomber di Cristo Jesus. Amen. Bo ta bendiciona Angelo. Un dia bendiciona pa bo. 21 di november bendiciona pa bo casa y bo gezin. Tur bo ser kerinan. Aleluya. Aleluya. Oh, thank you, Dios. Thank you ku bo ta skucha nos orashon. Aleluya. Sí, Señor. Sí, Señor. Aleluya. Limpi, limpi. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Danki, mi Dios. Oh, Dios. Señor. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya, sí Señor. Limpi. Danki Jesus. Nos ta bendiciona bo nomber, oh Dios. Nos ta glorifica bo, Rey. Aleluya. Aleluya. Danki Señor. Oh Dios. Sin bo, sin bo mi por biba. Mi ta krea pa ta den Danki, bo Señor. presensia. Sin bo, mi por. Aleluya. Leu for di bo, mi ta pèrdí sin bo. Aleluya. Sin bo mi por biba. Oh Dios. Mi ta krea pa ta den bo presensia sin bo. Mi por. Leu for di bo, mi ta pèrdí sin bo. Sin bo mi por biba. Mi ta krea, krea pa ta den bo presensia sin bo. Mi por, mi no por. Leu for di bo, mi ta pèrdí sin bo. Sin bo, mi no por biba. Mi ta krea pa ta den bo presensia. Sin bo, Aleluya. mi no por. Danki, Señor. Danki, Tata. Leu Tremendo for bo ta, di oh Dios. bo. forsa renobá, pa mi por keda restourá. Paso mi sa bo ta kapas pa hasi esei. Mi ke wòrdu kambiá i transformá. Mi ke pa bo usa mi. Mi ke Aleluya. mas di bo i ménos di Aleluya. mi. Gloria na Dios. Aleluya. Yena mi te ora mi por mas. Bin yena mi. Un bes mas. Mi ke mi ke basha over. Mi ke mi ke basha over. Bin yena mi. Un bes mas. Mi ke mi ke basha over. Mi ke mi ke basha over. Aleluya. Danki, Tata. Sí. Oh Dios, sí, Señor. Lag'é basha Lag'é basha over, Señor. over. Lag'é basha over, oh Tata, oh Dios. Tata, manera zeta kabes di Aaron su kabes, su barba, te na su sòm di pia, Señor, oh Dios. Yena nos mas i mas, Señor. Yena nos ku sabiduria, ku konosementu. Tur kos di abo, Señor, oh Dios. Laga frutanan, Galatas 5:22, desaroyá den nos bida, Señor, pa nos ta yen. Oh Tata, laga e tèmpel aki, oh Dios. Oh, nos hasi nos disponibel, permití bo biba i tuma un posishon kompleto pasobra nos bida pa di nos mas. Nos bida di bo, Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Mi ke wòrdu kambiá i transformá. Mi ke pa bo usa mi, Dios. Mi ke pa bo usa mi. Mi ke mas di bo. Mi ke mas di bo i ménos. Dushi. Aleluya. Aleluya. Nos ta ora ki mi ta bai entrega e stoel na mi kasá, pasobra djaweps anto ta bin ministra ora ki na e pueblo di Dios. Amen. Pueblo di Dios, mi rumannan tur, un dia bendishoná, pero mi kasá ta bini, anto mi kasá ta sera tambe un bes otro kos. Amen. Mañan mi ta shetor, nos tur te atrobe. Aleluya. Mi kasá ta bini awor aki. Gloria na Dios. Amen. Dios ta bon. Dios ta bon. Felis mainta, felis dia. Felis Dios. Laga nos ta felis. Laga nos sigui felis, felis den e dia. Pasobra e ta e mesun Dios di ayera, awe i mañan. Tur lokual ku bo ta spera. Kere ku bo a risibiel e kaba. Paso eseinan ta e palabranan di Kristu Hesus mes. Antu loke bo resa, e ta bisa kere ku bo a ñel e kaba. I bo tin ku kere. No kere pastor, no kere ami, pero kere Dios, Hesus, Yeshua. Ha? No kansa di yam'el e danki, no kansa di warda, no kansa di. Sigui. Amen. Paso bo stul ta reservá huntu ku Cristo Jesus ayadana den e shelunan. Bo nos ta sintá huntu kuné, gobernando, partisipando, glorifikando. Amen. Oh Dios. Oh Dios. Dios ta bon. Dios ta bon pa nos. Dios ta bon. Dios ta bon. Keda, keda di focus segun e palabra a yega den mi curason, mane e palabra di Dios ta bisa. E curason, loke e curason ta yena cune, boca ta papia. Amen. Ora mi ta papia asina aki, mi boca ta yena, yena ke riu di awa di bida, e ta yena mi boca cu mi ta yama Dios danki. Mi ta yama Dios danki, mi ta yama Dios danki cu e kier usa nos pa su proposito. Pa su plan, pa su idea, pa su pensamentu kumpli aki riba tera meskos ku ta den shelu. Amen. Laga nos kumpli Dios su palabra, Dios su mandamentu, Dios su propósito ku el a planta den nos pa nos kumpliel aki riba tera. Amen. Esei ta nos despensa, esei ta nos trabou. Amen. Guarda tur kos ku nos ta hasi, nos tin ku hasiel pa Dios. Nos ta yuda hende, nos ta traha den e Reino pa Dios. Nada di nos pa Dios. Pa Dios nos ta hasi tur tur kos. E Rei di reinan. Amen. E gloria ta di Dios, e honra ta di Dios, e bendishon ta di Dios, e amor, tur kos ta di Dios. Solamente ta kompartiele ku nos. Amen. Laga nos komparti e bon notisia. Tur meinta for di shetor lantando for di shetor bo mester tei kla klabá pa bo por risibí e lokualnan ku Dios a duna riba e dia. P'esei nos ta bisa n'e dia, nos ta komandá e dia pa duna nos lokualnan ku Dios a duna den e dia pa duna nos e viktorianan, e gloria, e sanashon, e liberashon. Amen. Nos por lanta ku un pensamentu, un idea, pero Dios tambe a lanta ku un pensamentu, un idea, p'e kumpli den nos bida. Amen. Dios ta asina bon ku nos tin ku komprondé ken Dios ta, ken Tata ta, ken Señor ta. Nos por grita masha hopi aleluya. Masha amen, masha bo, pero nos konosé ken Dios ta. Tin bia Dios ta duru, tin bia ta masha lif, tin bia ta masha rustig. Ta emoshonnan di Dios tambe ta biba den hende. Amen. Amen. I nos ta trahando den un un reino celestial ku hende. Hende den imagen i semehansa di Dios, pero hende ta e kos di mas muilik riba mundu, mas difisil. Amen. E ta masha difisil, hende ta masha difisil pa bo goberná, pa bo yuda, pa bo papia, pa bo guia, hopi kos. Hopi kos, hopi trabou. Amen. Anto tin bia hende ta tuma bo na malu tambe, paso esun ke bai links, e otro ke bai rechts, esun ke bai dilanti, esun ke subi, esun. Hopi kos ta pasando den e reino aki. E reino di Dios ta pasando turbulensianan. Nos ta den turbulensianan, den orkan, den awaseru, ey, den welep, den hakel, den sneu, den masha hopi kos mes e boto ku nos ta aden ku yama Kristu Hesus. Amen. Nos ta den e kurpa ku ta sakudiendo, sakudiendo, pasobra e enemigu, manera Kristu Hesus mes a bisa nos, el a bisa na Pedro, Satanas a pidi mi pa mi sefta bosnan. Bo ta komprondé un kos asina? Satanas, e diabel ku odia nos, Lucifer, e angelnan ku el a kue, ku ora el a kue un tersera an di e angelnan di shelu bai kuné. Ya bo sa kaba kiko ta biba den hende. A Un tercer di e angelnan cu tabata buig bisa Dios, Amen, amen, amen. El a cue bai cu nan. A El a cue nan bai cu nan, bai influencia nan pa contra su Creador, contra Dios. Imagina bo con hende ta. Amen. Laga nos no wordo influencia. Di nada robes, wòrdu influensiá pa e Palabra di Dios. Amèn. Influensiá, tu risibí influensia ku ta baha for di shelu drenta nos aki riba tera pa bo hasi no e kosnan ku hende ta bisa, pero e kosnan ku Dios ta bisa. Amèn. Pasobra ta masha fásil tende hende papia. Ha? Ta masha fásil, pero ta difísil pa bo tende Spiritu Santu papia. I kumpli kuné. Amen. Ami sin mi tabata sa mi ta tin ku bisa Dios un dia m'a pèrdè kas, m'a pèrdè famia, m'a pèrdè sèn, m'a pèrdè tur kos sin mi tabata konosé Hesus. A Pero ora m'a yega ku n'e kaminda ku Hesus ta ke pa mi yega, man ariba, hands up manera mi ta bisa, el a hands up mi. Anto ora mi a yega asina aki, I surrender, mi ta entregá tur kos, ora mi a entregá e mundu ku tur kos ku mi tabata tin, an, pa mi por a gana mi bida, pa mi por a gana mi alma, pa mi por a gana mi dos yunan, an, pa mi por a yega na e gloria i e viktoria, pa mi por sigui awe. Amen. E ta difísil ainda. E ta masha muilik. Anto hende. Di imágen i semehansa ke bira un piedra di tropieso ainda, ainda nan no ta komprondé. E bataya ta di Dios. E bataya ku nos ta pasando aden e ta di Dios, e no ta kontra hende, e no ta kontra sanger, e no ta kontra wesu. Para skibí e ta den Efesionan seis pa bo komprondé. Ora bo tin pleitu ku un hende, E no ta kontra di e hende. E ta e kos ku ta tras di e hende pa destruí abo ku mi. Pa kaba ku e propósito plantá di Dios den nos. Ta esei e enemigu hasi semper, pa destruí. Pasobra su nòmber yama hòrta, destruí i mata. Ora bo ta wòrdu influensiá, bo tin ku wak bon ken ta papia na bo. Ku ki intenshon e ta papia ku bo? Amen. Si un dia mi no por a tende e bos di Hesus dor di mi yu hòmber, awe lo mi no tei aki nana, lo m'a keda destruí te ora m'a muri, pasobra esei enemigo mi el a hòrta tur kos, ménos mi alma. Ah, esei Dios a protehá, ménos mi alma, ku enfermedat no por a yega riba mi. E atake tabata asina duru. ku mi mester a risistí tur hende, risistí mama, ruman, risistí nan, risistí kasá tur hende, paso mi tin un kaminda pa yega, sí mi tabata sa. Pero Dios sí tabata mir'ele pa mi, anto m'a yeg'é tambe. Esei ta bon. Bo tin ku yega e meta ku Dios a pone bo dilanti. Nos tin ku kana pa yega e meta. Tin un meta stipulá bo dilanti. E yama bida eterna. Dios ke mira bo alma salbá. Dios ke mira bo kas salbá. Dios ke mira bo famia. Esei ta e propósito, e idea, e plan ku Dios tin pa nos bida. Nos tur ta haña tristesa, nos tur ta haña doló, nos tur ta pasa den masha hopi kos mes ku bon ta kere. Amen. Pero tur e kosnan ku nos ta sos pasando aden, keda rustig, keda trankil, wak solamente bon, e ta duru, e ta duru. A wak kiko bo ta tende. Awendia bo bo orea mester ta fiho pa bo skucha e stem di e Spiritu Santu skerpi, paso bo yu, bo kasá, bo ruman, tur por influensiá bo, anto influensiá bo robes. Amen. E por influensiá bo hopi robes, hopi kos tin influ, e influensianan ta asina grandi awendia ku nos mester tene kidou. Ah, nos mester ta focus riba Cristo Jesus, riba bo propósito. Pidi Dios awe revelá bo bo propósito, bo yamada. E yamada semper ta pa gana bo bida promé i sigui ora intercedé p'e otronan. Amén. Nunka pa kita nan for di e kaminda di Dios. I si bo no ta gusta algu ku pastor òf hende ta bisa bo den e kurpa di Kristu, bo ta humiyá bo mes. Humiyá bo mes. A Paso ami ku mi kasá hopi aña nos ta trahando den e Reino Selestial, hendenan ta bati nos tur kos. Ménos bo ta lanta influensiá e otro. Amèn. Paso e influensia nos tin ku liberá nos di dje, paso nos mannan tin ku keda limpi, santu dilanti di Dios. Nos mannan no tin niun sanger na dje. Wak bo mannan bisa Dios, Libra mi di sanger di mi rumannan, di sanger di bida di hende. Amen. Paso nos tambe ta gobernando un, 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 un grupo, pero e tin tantu rebeldia aden. Nos ta mira espiritunan di egoista, envidia, di rebeldia. Nos ta mira tur. Pero nos sa ku Dios ta gana tur e spiritunan i pa bo su bida, ku mi su bida, paso e amor a vense tur n'e krus. Un tin nada ku por gana e amor berdadero. Amen. Ora Dios saca su palabra, e ta bini, tin bia ta basi na doló. Ah, paso e ta un palabra cu yama spada. E spada ta corta na dos banda. Y niun spada, spada ta un arma. E ta hasi doló. Kon ke bin e ta hasi doló, pa bon òf pa malu. Ah, pasobra e disiplina bini, e disiplina bon ta mir'el e promé, bon ta mira ku ta disiplina e ta. Ah, ta gewoon bo tin ku buig bisa bo komandante, rei di reinan, sí, amèn. Sí, amèn. Ora bo ta un sòldá, nada otro bo por hasi. Sí, amèn. Bo ta bai den e guera, pero bo ta sigui. Nos ta sigui pa nos yunan, nos ta sigui pa nos famia, nos ta sigui pa nos kas. Nos ta sigui pasobra Dios ba duna nos un propósito, anke e diabel ku su ehérsito mes no ke. Nos tin ku sigui. Nos no ta baka bes p'e e demonionan. Nos no ta baka bes p'e diabel. Nos no por baka bes. Ora bo tin bida di bo yunan den bo man, bo tin bida di bo rumannan, famianan, bisiñanan, nan tin ku konkistá Kristu Hesus pa nan bida eterna. A No bida di fièrnu, bida di eternidat. Bo ke mira bo yunan bai den kandela? A Bo ke mira bo rumannan bai den kandela? A E kandela, nos ta kanta henter di e kandela, tin dos tipo di kandela, un kandela ku ta kima pa mata, un kandela ku ta kima tur loke ku no ta di Dios na bo. Laga Dios kima tur loke awe ku no ta di Dios. Kima e sumpiñanan di doló, kima e balki ku e sumpiña den nos wowonan, na nos oidonan, skaf nos oidonan pa nos tende e bos di e Spiritu Santu, pa nos sigui. Amen. Pa nos por sigui, pasobra tin un propósito bo dilanti, tin un, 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 um, un kaminda pa bo konkistá. Ah, un pueblo pa bo konkistá, un famia pa bo konkistá, un bario pa bo konkistá, pa konkistá nos pais, pa konkistá, nos ta konkist'el den nòmber di Kristu Hesus. Anke enemigu lanta di un kaminda shete kaminda, e tin ku hui bai, e tin ku hui bai pasobra Dios ta ku nos, Imanuel, e Dios ku ta huntu ku nos, e yama baron di guera, e ta batayá i e ta gana, e ta viktoriá. Amen. Un tin niun hende, niun Dios ku por a gana e viktorianan aki, pasobra e yama vensedor, e yama ganadó. Ah, nos tin ku sigui, sigui te ora e yu nanse, e yu nanse ke men di nos ta alkansá nos meta. Pa manera Pablo a bisa, M'a kore e bon bataya di fe i m'a gan'é, pero huntu Nos sa ku hende ta muilik, pero no entregá, no laga bo stul bashí, no keda sin bin resa. Nos a kuminsá ku un ekipo, laga nos keda huntu. A Union nos mester, nos mester divishon. A E divishon ta ora Dios ta kita e malunan, a E ta kita e bonnan, E ta pone pasobra e bon tin ku abundá. E Dios su donnan tin ku abundá. Ah, Dios su sanashon tin ku abundá. Dios su gloria tin ku abundá. Dios su pas tin ku abundá. Ah, e sinku ministerionan Dios tin ku abundá nan. Den pastor, profeta, siñadó, evangelista, apòstel, tin hopi divishon. Tin hopi tristesa, tin kosnan ku hende ta pleita p'e ku bo ta bisa bon ta ta kiko esaki? Ha? Ta ki ta pasando? Hende ki ta spiritual e ta komprondé, e ta komprondé paso Dios mes a bisa pa falta di komprondementu su pueblo a bai pèrdí. Nos ta deklará ku e pueblo di Dios no por bai pèrdí mas den e man di e demoñonan. Para e demoño i fonan ta lur hende, famianan pa devorá. A Tin hende lié pa wòrdu influensiá. A No sea tan lié pa wòrdu influensiá di kosnan robes. Si bo tin un nesesidat, bele na Kristu Hesus. Si bo tin nesesidat di sèn, bai na pia di Kristu Hesus. Si bo tin nesesidat di sanashon, bai na pia di Kristu Hesus. A Si bo tin mester di un kas, un outo, bai na Kristu Hesus. Si bo mester salbashon pa bo yunan, bai na Kristu Hesus. A Si bo tin algu ku bo no ta komprondé, bai serka Hesus. Spiritu Santu mes ta revelá bo e. Nos no ta Dios, nos ta hende, sirbidónan di Dios. Huntu, huntu nos mester ta. A Huntu, nos ta bringando un bataya huntu. Un ta kuenti, ami ta pastor, abo ta profeta, abo ta apòstel, abo sa, ami no sa. Ta kuenta di Jesucristo nos ta akinanan. Ta p'esei nos ta resa pa baha Dios su promesanan. Pa baha Dios, mas di Dios, ménos di nos. Nos tin ku muri na nos mes kada dia i e ta hasi doló. E ta hasi doló. Nos tin masha hopi doló mes ku bon ta kere, pero dor ku nos tin e goso di Señor e ta bira nos forsa. E goso di Señor mester ta nos fortalesa tur dia, tur ora. Pasobra ora bo abri bo wowo ku bo mira i tende kosnan ku ta pasa nan lo no bai kaba, e gueranan lo no kaba, e problemanan, pero bo por kab'el den bo si. Bo por kabele den bo, den bo famia, orando, intercediendo, cerando bo porta cu Dios, bira santu, tan aparta bo mes. Abo por scoge we, bautisa, entrega e bida bieu, paso si bo no bautisa ta fiernu bo ta bay. E ta para skibí. A Nos ta hendenan nobo. Hende nobo bo tin ku bira. Bo por keda ku e aktitut bieu, bo no por drenta e Reino di Dios. E Reino di lus, bo no por drent'el sin boutisá. Boutisá ta nifiká mata bo bida di piká, muri na bo boluntat, muri na bo mes, Pa bo haña e boluntat di Kristu Hesus, e bida eterno. P'esei Hesus a bini. Hesus un bini pa muri na e krus. Hesus a bini pa muri pa bo ku mi su pikánan. Pasobra el a entregá su bida pa nos pikánan. Pago di piká ta morto, i morto ta dos manera. A. Bo ta muri na bo mes anto bo ta muri pa bai fiernu. Ki bo ta skohe awe? Dia 30 di november ainda tin oportunidat pa bo entregá. Bisa si, bel pastor via di messenger, bisa pastor mi ke bautisá, mi ta bai buska ruman, mi ta buska famianan pa bautisá, pa nan arepentí. Arepentí bo mes awe di bo lenga, di bo pensamentu, di bo kurason. Bo tin ku arepentí, pero arepentí di bèrdat. Muri pa bo por haña bida nobo. Ora profetanan, ora nos bini, ta paso Dios a komuniká ku nos, bai papia na e pueblo. Ami mi bida, mi stima ora, pa mi parti mi keda drumí dilanti Kristu Hesus henter dia. Paso m'a konosé kiko ta orashon i m'a stima orashon i mi sa kiko ta orashon. Ta p'esei Hesus tabata bai. O e mes ku ta Dios bai serka, bai ora. Anto e ta bisa su disípulonan, nan no a keda ni un ora kuné. A Nos ta batayando riba Facebook pasobra ta asina nos por komuniká ku e pueblonan. A Nada otro. Nos un ke kansa niun hende, nos un ke stroba niun hende, nos un tin pakiko, pasobra nos bida ta wardá i konsagrá den Kristu. Si mi muri awe, si mi kasá muri awe, nos ta direktamente serka Hesus kaba. Amèn. Laga nos ta den union. Bendishoná nos Kòrsou, bendishoná Aruba, Boneiru, tur esnan ku ta papia papiamentu riba Hulanda aki. Libra nos mes di devishon. E diablo a drenta kaba den e iglesianan, nos tin ku yuda nan, yuda e pastornan, no husga nan, yuda nos, yuda tur, yuda papia Kristu, Kristu ba den e pastornan, ba den e apòstelnan, ba den e profetanan, ba, ba, pero hasi algu si pa mi, Kristu Hesus, Kristu Hesus, ba awe. Tata Santu, den e poderoso nòmber di Yeshua Mashiach Kristu Hesus, Señor nos Salbador, esun ku a muri pa tur piká den mundu aki, esun mesun ku a papia den Juan tres dieseis ku a bisa ku e ta stima henter e mundu aki, el no a laga e mundu bai pèrdí. Tata, den e nòmber poderoso di Kristu Hesus, bo Yu stimá, Yeshua HaMashiach, nos Rei i nos Salbador, nos ta pidi bo un bia mas, Señor, danki pa E e e porta e oportunidat aki ku bo a duna Pastor Elton i ami, Señor, den e ministerio mi ta bendishoná pa nos por resa i trese bo pueblo, bo yunan, bo rumannan huntu, Tata, pa nos por resa pa kada famia, pa kada siudat, pa kada situashon, pero huntu, Tata. Tata, e e divishon ku a bini den e grupo, e divishon ku a bini, Señor, den bo yunan, den bo famianan, den nos famianan, Tata, nos ta pidi bo, Tene misericordia un bia mas cu nos, Señor. Bendiciona e palu di bida caminda ba planta nos den riu di awa di bida, Señor, pa nos por haña awa, oh, na nos raisnan, pa nos haña awa na e raisnan di bida, Tata. Tata, nos ta yama bo danki y nos ta bendiciona bo. Oh, Señor. Bo ta kla? Hm? Ok. Tata Santu, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Nos ta bendishoná bo. Sí, Señor. Nos ta glorifiká bo. Oh, mi ta risibiendo algu di Cristo Hesus masha poderoso mes. Oh, Señor, Tata, nos ta bendishoná kada kas, kada famia, kada ruman ku ta, Señor, Kabá nan kabes humiyá nan mes, Señor. Bendishoná kada hòmber, kada kabes di kas, Señor. E título di pastor ta título e ta, pero bo a ponele pa un motibu, Señor. Un ta por nada nos ta den bo ministerio. Un ta por nada nos ta, Señor. Tata, nos un ke keda bashí, pasobra bo a bisa nos, lo bo yena nos di tur kos, Señor. Yena nos, Señor. Yena nos ku bo presensia. Yena nos ku bo palabra. Bo palabranan ku ta den nos kaba, aktivá nan, Señor, pa nan por yega den e kurasonnan seku, Señor. Kita e kurasonnan di piedra i pone e kurasonnan, Señor, ku ta sinti, ku tin kompashon, ku tin miserikordia, Señor. Pordoná nos ora nos a papia kalke kos robes, Señor. Kaba e hiba kalke hende den un problema, den un situashon ku nan no por komprondé. Pero Tata, nos ta kue i mara tur prinsipado di skuridat. Nos ta kue tur gobernantenan di skuridat ku ta aktif den e atmósfera segun nos ta subi i supliká, Señor. Abo a inkliná bo oido kaba pa nos, Señor. Abo a manifestá bo poder i gloria kaba, Dios. Bo poder i gloria ta Kristu Hesus ta na kaminda. Kristu Hesus, nos Salbador, ta yegando. Ku hende kuminsá komprondé, Señor, ku no ta a base di pastor, ni profeta, ni apòstel, pero sino ta pa bida, Señor, bida di salbashon, pa bo salba, Señor. Pasobra esei bo a bin hasi, pa salba e almanan pa nan no bai pèrdí. Tata, un bia mas nos ta pidi bo pa nos lidernan. O nos lidernan, Señor, ku por ta bringando kontra otro. Kaminda e spiritu di yalusí, envidia, egoista drenta nan, divishon a drenta, Tata. Angustia a drenta, desigual a drenta. Tata, un bia mas nos ta pidi bo, Señor, limpia nos i purifiká nos ku e sanger di Kristu Hesus, Señor, pa libertat di e alma, di e spiritu, di e kurpa, Señor, di e lenga. O Tata Santu, separá nos oídonan, Señor, pa skucha Bo bos, so e bos di Bo Spiritu Santu den e temporada aki, Señor. Nos tin mester, Señor. Tata, no anda nos no ta pidi Bo pasobra nos ta pidi Bo. Nos ta pidi Bo pasobra nos tin mester. Nos ta pidi Bo, Dios. Nos ta supliká Bo, Señor. Pa duna hende bon komprondementu den nan konsenshi, Señor, den nan mente, Señor, pa nan por bira kara bèk pa Bo, Dios. Awo, Tata, Bo ta e Dios ku ta skucha orashonnan di e hustunan. Skucha nos orashonnan i nos klamashonnan, Tata. Tur envidioso, tur egoista, tur yalusí, tur problema, tur situashon ka lanta kontra nos orashonnan, Tata. Abo mes a bisa, Señor, lo bo mara tur kos den shelu ku ta mará riba tera. Tata, bo a duna nos e outoridat pa mara e spiritunan malu den Delft. Bo a bisa nos, Señor, bo ta mara nan, Señor, mara nan pa nos, Señor, den tur e siudatnan ku a komuniká ku Delft. O Tata, laga bo unshon bai, Señor, bai den oost, bai den west, bai den noord, den zuid, bai den e, bai, Señor. Den e mundu, Señor, pa yuda otro, Señor. Nos ke mira bo yudansa pa nan komprondé kiko ta bida, pakiko nan ta biba. Bo no ta biba pa, bo no ta biba pa kome, pa bebe so, pa drumi, pa bai tras so, bo ta biba pero pa un bida eterna. Tur influensia robes supla bai. Oh, kaminda mi ta sintá huntu ku Kristu Hesus, nan lo no yega na bo kas. Oh, pasobra mi sa ku ora mi pidi, Dios ta duna mi. Tur loke mi pidi, Kristu Hesus ta duna mi. Aleluya. No tin nada ku mi pidi Dios un ta sosodé. No tin nada ku mi a pidi Dios un ta sosodé. Enemigu no por gaña. Ta kere Dios, abo i bo kas lo ta salbá. Kere, rumannan, kere bo bida duna Hesus e. No duna bo bida na kalke hende, bo bida ba tin un balor. Bo bida tin balor. Bo bida no ta balor di un muhé ni un hòmber. Bo bida ta balor di Kristu Hesus. Amen. Laga Hesus papia awe, laga Hesus guia nos awe. Hopi hende ta bai perdí. Hopi kos ta pasando. Tene misericordia ku e mundo aki, Dios Tata. Los bo palabranan, Señor. Los bo pas. Los bo trankilidat aki riba tera meskos ku ta den shel. Los bo palabranan pa nos kome nan, Señor. O Dios, pa hendenan no biba mas den enfermedat, den insulto. Abba! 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 Lanta bo yunan awe for di morto. Abba, lanta bo yunan. Abba, lanta bo pueblo. Lanta nan for di drumí, lanta nan for di morto, lanta nan, saka nan for enfermedat, for di kalabosonan di skuridat. Saka nan for di droga, saka nan for di adikshon, saka nan for di burecheria, bruheria. Saka nan, Señor. Oh Dios, nos ta supliká Bo, Elohim, El Shaddai, El Roi, El Elyon. Oh Dios, yuda nan komprondé, Señor. Duna bon komprondementu na Bo pueblo, Señor. Bendishoná Israel, bendishoná Jerusalèm, bendishoná nos famianan, bendishoná nos yamada ta. Nos kas, nos rumannan, drenta e prizòn, na e hospitalnan, Señor. Drenta e kasnan, Señor. Oh, drenta e kayanan, drenta e barionan, Yahweh. Drenta Hulanda, drenta e gobièrnunan, drenta e lidernan, e pastornan ku tin ku guia, ku tin ku yuda, Señor. Pa no ta un piedra di tropeso, Señor, pa niun di rumannan, Señor. Oh Dios, oh Rey, tene misericordia, laga bo gracia ba, laga bo husticia ba, laga bo goso ba, laga bo yenura ba, laga bo comprondemento ba, laga bo humildad ba, laga bo paz ba. Laga bo yenura bai goso pa fortalesé nos, Señor. Fortifiká nos ku bo fortalesa. Fortifiká nos ku bo brasa. Fortifiká nos ku bo palabranan di fe. Pa hende bira kara bèk pa bo, Señor. Niun hende no bira kara pa mi, pero pa abo, Hesus. Nan no bira kara pa pastor, pero pa abo ku ta e bon pastor. Guia nan e bida eterna den e kaminda smal. Guia nan, Señor, pa nan haña komprondementu. Bon komprendementu ta un nesesidat ta nos orashon awe, Señor. Nos klamashon ta bon komprondementu. O Tata, nada di nos mes, Bo boluntat sea asiki riba tera, Meskos ku den shelu, move den nos konsenshi, move den nos mente, den nos spiritu, alma i kurpa, den nos iglesia, den e kurpa di Kristu Hesus. Libra nos di tur kondenashon. Libra nos di lenga mentiroso, envidioso, gañadó, lenganan di kalumnia, Señor. Libra nos. Libra nos, Señor. Hasi nos liber, liber. Ta bo por hasi liber. Hasi e rumannan, e yunan liber, Señor. Oh, si anos baha nos kabes, ta humilde manera Bo, duna nos un kurason mansu, humilde, mannan limpi, pianan limpi, Señor, pa guia nos na Bo propósito, na Bo yamada, Señor. Guia nos den e bon kaminda, Señor. Bautisá. E Spiritu di bèrdat, abo ta e Spiritu di bèrdat na nos heupnan. Yena nos ku bo bèrdat. Laga tin bon komprondementu kiko ta boutismo, pakiko tin ku boutisá, pakiko tin ku entregá bida di piká, pakiko bo ta biba, pakiko bo ta nanse. Pakiko? Laga Dios yuda bo pa bo komprondé. Laga nos haña bon komprondementu den e moveshon, den e área spiritual ku nos ta move. Señor, deramá, deramá, deramá di bo spiritu di sabiduria. Deramá di bo konosementu. Deramá mas di bo konosementu, mas sabiduria, mas komprondementu, mas komprondementu di e kosnan spiritual, Señor. Oh, sobrenatural, kosnan supernatural nos ke mira, nos ke komprondé. Duna nos bon komprondementu, duna nos un mente sano, un mente ku ta glorifiká Bo, un mente ku ta komprondé kosnan spiritual. Oh, kaminda, Señor, e sinku sentido, e sentuigennan a wòrdu ekipá ku kosnan den mundu awe. Sea liber. Oh, pa bo haña bon entendimentu, bon komprendementu. Aleluya. Dios ta bon i su miserikordia ta nobo tur meinta. Awe Dios su miserikordia a wòrdu liberá un bia mas. Su grasia, su poder, su hustisia ba riba nos pa nos komprondé. Oh, e e pleitunan ku bo tin, e bringamentunan ku bo tin, e luchanan ku bo tin, no ta kontra karni, ni hende, ni wesu, ni nada. Ta kontra e prinsipado, ta kontra e gobernantenan di skuridat ku ta tras di bo mes, tras di bo famia, tras di bo yamada, tras di bo, tras di bo e ta. Ah. Nos ta lanta ke lus pa lusa, nos ta lanta bou di e alanan di Omnipotente, nos ta halsa. E lus pa resplandesé kaminda tin skuridat awor aki, kaminda tin dominio den skuridat, kaminda e enemigo a tira atake riba e yunan di Dios, ku e tin nan atrapá, e ta kita su tenglanan. E kolebra ei, e Jezabel, nos ta bash'el abou den e nòmber di Kristu Hesus. Nos ta pone nan bou di pia di Kristu Hesus pa nan bira e banki kaminda ta sosegá su pianan. Kaminda e ta kita e pleitu, tur e spiritunan ku ta trese pleitamentu, redashi, desunion. Tur kos ku ta pará kontra e orashonnan ku nos ta subi aki, Señor, abo ta e Dios ku a bisa nos ora. Abo a lanta e grupo aki pa un motibu, i e motibu ta kumpli. E motibu ta kumpli. E motibu ta kumpli pasobra nos ta luchando e bon lucha, e lucha di fe pa mira nos rumannan, nos famianan liberá, nos pueblo saná i liberá tur enemigu ku a lanta kontra e pueblo di Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Hulanda, unda ku nan ta, Señor, abo, Señor, ta kita nan maskarada i abo ta basha nan abou. Paso e spada ku nos tin, Señor, ta mas kortante. E spada ku bo a duna nos, Señor, ta e palabra di Spiritu Santu. E palabra di Spiritu Santu, n'e momento ku ta sali i bai, i bai, Señor, den e kamindanan, Señor, pa liberá nos yunan, Pa liberá nos kasánan, nos rumannan, liberá nan kurason, nan mente. O Yahweh Sebaot, lanta, abo ta e Señor di ehérsitonan, abo ta e Señor, e Rei di reinan. O pa sana, pa liberá. O Señor, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Nos ta den un union, den un komunion, un santidat, puresa, Señor. Liberá, Señor. Liberá, liberá i sana. Kita tur mancha, kita tur, tur ploi. Kita, Señor, tur mancha ku a bini di skuridat riba nos mantel, tur kos ku ta bin stroba nos unshon, tur kos ku ta stroba nos orashon. Señor, abo ta esun ku ta pará nos dilanti komo e gigante poderoso. Abo ta e tore fuerte, Señor. Abo ta nos pilar di orashon. Abo ta nos kandela riba nos kabes. Abo ta nos kandela, Señor, ku ta kima tur sumpiña, tur. Tur e gobernantenan di skuridat, nan lo kima, Señor. Ba los bo angelnan kaba, bo angel poderoso, Jehová, ba ta kana huntu ku nos. E ta goberná, e ta guia, e ta pasa huntu ku nos dor di e kandela, dor di e awanan, pa nos por sigui. O Tata, nos ta sigui pa nos drenta e tera primintí. Nos ta drenta e tera primintí di abundansia di miel, abundansia di lechi, abundansia di trigo, abundansia, almanan liberá. E almanan saná. O Señor, o Dios, kasnan, famianan liberá. O nos ta deklará finansa liberá, ekonomia, oro i plata liberá, sanashon liberá. Risibí loke bo tin mester awe di Kristu Hesus. Pasobra el a habri e tesoronan di shelu riba bo kas. El a habri e tesoronan di shelu pa bo. O pidi Dios loke bo tin mester. Pasobra e ta bisa, Pidi, buska i bati. Awor nos a yega, Señor, den bo tèmpel. O kaminda bo ta ministrando nos, kaminda bo ta bisa nos, Jehovah Jireh, pidi, duna nos, Señor, awe e almanan, Señor, puru, limpi. O santu bo ta, Señor. Bendishoná almanan, Señor. Bendishoná e kurpa. O bendishoná bo tèmpel, Señor. O danki pa e bendishonnan di Abraham, Isaac i Jacob. Danki pa e bendishonnan di rikesa i gloria. Danki pa e bendishonnan, Señor, den material, den trabou, den sanidat, den sanashon, den milager. Danki pa e bendishonnan, Señor, ku bo a bisa nos, Señor. Ora nos sigui bo, Señor, ora nos stima bo. Lo bo bendishoná mil generashon. Bendishoná e generashon aki, Señor. Bendishoná e generashon, nos pueblo, nos siudat, Señor, nos muchanan di skol. Oh, nos lidernan, Señor, nos gobernantenan. Oh, Dios, nos ta pidi bo, Señor. Nos sa ku bo binida ta serka, Señor. Ta p'esei nos ke mas alma, Señor, wòrdu liberá i boutisá, Señor. Aunke nos no sa e kosnan bon, pero abo sí ta bon. Abo sí konosé e kosnan ku nos tin ku hasi. Abo por ekipá nos di nobo, Señor. Abo por ekipá nos, Señor. Ekipá nos ku bo boluntat. Ekipá nos ku bo donnan. Ekipá nos, Señor. Ministrá nos, Señor. Pa unda ku nos pone nos pia, nos ta bendishoná. Unda nos pone nos man, nos ta bendishoná. Unda nos sinta, nos ta bendishoná. Unda nos kana, ta bendishoná. Bendishoná ta nos entrada, nos salida, nos bai, nos bin, nos drumí. Oh, nos trabou, nos tur kos ta bendishoná. Paso nos ta kana i sigui move bou di e ministerio Mi Ta Bendishoná. Keda ke pas ke bendishon, keda ke bendishonnan den rikesa i gloria, den e nòmber di Yeshua Hamashiach den Kristu Hesus. Bo ta bin sera? Den nòmber di Kristu Hesus, rumannan, sigui, sigui keda ora, ora e programa sera. Nunka no bai for di e presensia, keda den e presensia di Kristu Hesus. Ku e pèrmit di Pastor Elton, ku ta den e di e ministerio Iglesia Mi Ta Bendishoná, ku su pèrmit ku mi por a sinta un ratu serka bosnan i deklará e palabra di Dios, sabi ku Hesus stima nos. Sabi ku Hesus ke pa nos ta hende sabí i pa nos tende i hasi loke E ke i no loke nos ke. Amèn. Muri na bo mes. Muri na bo boluntat pa e propósito di di Hesus kumpli den bo, pa bo ta un testigu den bo famia, pa bo ta un testigu den bo bario, pa bo ta un testigu di Kristu Hesus, Yeshua Mashiach, e Rei di reinan. Unda ku bo ta, nan lo mira e unshon ku ta riba bo, e muhé, e muhé ku e hòmber presioso den Dios su mannan, e pèrlanan bunita, konsagrá i apartá, e Santunan di Dios. Amen. E rey cu reinanan, bunita bisti, consagra. Oh, Dios stima bosnan y mundo nos tambe. Sigui cu e paz, cu e bendicion y nos ta bisa Shalom te mañan cu Dios ke ora share. Ki ora cu bo share, ba trece un alma mas cerca di Cristo Jesus y cora papia palabra di Dios y nunca e maldicionnan. Amen. Sabi cu Dios stima nos. Mi ta bendishoná kada kas ku e bendishon saserdotal. Ku Señor resplandesé su kara riba bo. Ku Señor halsa su kara riba bo. Ku Señor su bendishonnan persiguí bo mente, persiguí bo kurason, persiguí bo yunan, bo famianan, tur loke ku bo tin den Kristu Hesus. Amèn. Shalom. Te mañan ku Dios su poder. Shetor pa nuevo pastor ta on. Amen.